Naimbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Paputok tayon. May sa kanila ang tipatayan tayo karagiti magkipamumpon, bro. Word. Taka si damat no aduuna iti matay kadakwada. Good. Pamutbut ang laang teramitan tayo. Iso nga umanayan ti maysa ang may sakripisyo. Amatay. Chloe, papanam ta nakarubat ka mat iha. Mapanak makipamumpon, mama. Asino ti pakipamumpu nam iha? Nila kay ma-chance? Anya? Saan? Di ka mapan? Aglalo kat madin ti imahe tayo kadagiti tattao gapo iti isyo ka ni papaam. Mama, nasaysayat matlang nadamapan makipamumpon kada tayo. Ipakita tayo saan tayo nga apektado kadagiti maipapabasol ken ni papa. Mabit la ang iha. Umawawag ni papaam. Siyak man ti mangsungbat iti awag na mama. Tay sumanlangan ti pagpakadaak amapan makipamumpon. Panagkunak ket oray iso, di nakapalubusan iha. Oh, ato iti cellphone. Thank you, mama. Hello, papa. Apay nga daking ka ti cellphone ni mamam. Kinid daw ko siyak ti mangsungbat iti awag yo, papa. Da kayo malangan ti pagpakadaak? Tapay, papanam. Mapanak makipamumpon ken nila kay Matias, papa. Tapno maipakita tayo kadagiti tattao. Akas laawan ti anyaman na kada tayo. Dagiti saan anasaya at ama ipagpabasol kada kayo, papa. Patwa panggis. Iso nga ron ngay mawagag ta kayat ko ngay bagakan ni mamam. At di kay pailarumrumwar di na balay. Anya? Nabara ti isyo kontra kanyak. Iso alat dingitag. Ngamjak kayat. Amapan ka iti bagbagang mapapanan. Wala nga, Di mo papa. kumandagdigan di sakit ti ulo, Chloe. Sige, edad mo kitten ka ni mamam ta cellphone, tayo suman ti kasarita. Okay, papa. Nanang, sipod ite rinugyan tayo tinagna. Sangit na sangit ni Baby Angelo. Siguro ko ladingutan ni Puna iti pananidot tayo ka ni Lolo na. Asidog tayo. Wen, adda tayo dito yung maudi asang atan. Kampusan tunto. Numakatapaw tayo. Ano lagi dyan aputok Miguel? Tulisan ka no Miguel! Nagpaputok naman ang natamaan ni Mikyong. Nabuwakan na iti makipamumpon Miguel! Nagtatamaan ito na gidarmaro. Kapag na naglugan itinangisi taban. Patwa panggis. Napayaragbayagan da burog kan dagiti kakadwa na. Napandang saad ka dagiti mangitabon ka ni Matias. Itay pa'y ngawawagak ngam di nasungsung batan ti anak. Tinangisit taban ngawan pelaka na anagluganan da burog. Isuntay dimtang. At dadan, kaniyang at tinapasama ka. Mayor, At daytaan ni Borog, handa kami. pagkapakang umasidag tiloko. Kumusta tinang ibaw na kada kayo, Borog? Mission accomplished, Mayor. Sila admi dagiti mapan mangitabon nila kay Matias. Gat timatay kami iti maysa kada kwada. Nga isot nakabuakan dami.
Sigurado nga rod. Akas latim mo lang timuteng kanaligagaw. Gapoy tinaramid yo. Uwan, Mayor. Takaaduanda, kadakwada, tinagtartaray, api malauha. Patwa panggis. Urajak mawawatan ti bagbaga magkatawag na tan. Katikarod na kailuganan di bangkay. Nasiputan ni Erneng. Ana itapak iti may sa pilid na iti na unag a shoulder ti kalsada, Mayor. Dandani na ipakbo ti lungod. Nagsayaten no kasta. Ngamuray danon dati bangkay di Campo Santo. Awan meten pancon na pakaitabunan na. Tati nubtob yung meten ngayon mo na. Anak ka di tinadagsanunay, abas basol tayo. Napay akas tuwid ang anamidan na kada tayo, Miguel. Talaga anak nun iti kinadakas ti lubong nanang. Dandani pa'y napakbo ti lungon. Iti panakay tapwag ti may sa apilid ti karo. Iti naunag asol ti kalsada. Imbag nga ron ta saan nanang. Ken oray kat addan lagi ti pulis at tumulong ka na tayo. Ituloy tayo ti mapan mangitabon iti minatay tayo. Mapilbilan laang dagiti nabati ang makipamunpo. Gapu iti nalaos abuteng danak ka. Ket adamanin lamayan tayo. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni tatan. Tana tayo di pinaltugan lagi ti managdakdakes amay sa akadwa tayo. Talaga analuko. Awanan puso dagiti atulisan ang said ka na tayo. Udno nga ta atulisan dagiti nang said kada tayo. Nanang, Isudamot din ang ipukaw atulisan da. Adda kano atraso idi ni abalayan kadakwada iso sinaed da tayo. ni agsinsiniasan ti driver ti karo. Nga ituloy tayo ti mapan iti Campo Santo. Nanang, Sige, intay nga runan. Uray kat adamot tan dagiti pulis amang bayabay kada tayo. Chloe, iha. Apay mama, anya ti bagayo. Kasto na mo ti apurayo ng masidan. Mayat ti saan mi apan ang palubos kan ka ni papam, amapan ka kumamakipamunpon ka ni Matsyas. Tanangag ko iti radyo asin naed kano idadagi ti tulisan. Anya? Wan iha, kat may sa tinatay kadagiti napan nakipumpon. Anya ti makagapu asin na edadagiti na panakipamumpon, mama. Kaputa da kano atraso ni Matsyas kadagiti tulisan, idi si bibiyag paylaeng. Anya? Sa di na tayan tay radyo, ma. Tay tuloy ko man ti agdengag iti damdamag. Ada iti salas, iha. Inagman tutukan ti agdengag iti damdamag. Tay tapay nga daw ako nada. Ti panangibulgaran ni Pugot kadagiti kunkunana nga ebidensya kontra ken ni Papa. At kami dito Campo Santo. Ang apay ang nagtartaray ni Miguel itay may nakamsinabat ti si Pulturoiro. Nanang, Apay Miguel, anya ti ibagam. Napalalo ti apuram nga umasidag. Sa dino ayat inarami jo apansyon ni abalayan. ijay abanda ti ayan na, nanang, nga mawanan. Anya ti kayat mo asawan. Tinubtub da tinaaramid apansyon ni tatang nanang. Anya? Ay, asin utingin ng tugtob. Kuna ti si Pulturero, adda kano tulisan, anang tubtub nanang. Anya? Di da kano kayat maitabon dito iti bangkay ti katugangak nanang. Kat no ipilit tayo lata, babaan iti panagkali tayo. Kat kalyandan to kano matlaan. Isu kano timbaga dagiti tulisan nanang. Kahit anya nga rudan ti aramidan tayo. Kapilitan. Ngay jaylatan kimigaw ti pangitabunan tayo kinitatang nanang.
Ay, ay batak ti baso nga igamakit nga bungan. Ay, Diyos ko. Mama! Apay iha, anya ti bagam takas taunay ti apuram nga imasidag. Alwadam dagiti ridumakit ni, naibatak ti baso kat nabuong. Anya? Ay, urayak lang nagsidto ka ritay na ibatak. Adan samot ma di apartaan na. Talaga nga da, mama. Tanangag ko iti radyo dagiti ebidensya nga imbaga ni Pugot kontra kin ni Papa. Anya nga ebidensya dagiti imparwar ni Pugot, iha. Ti conversation da kin ni Pugot. Nuwano ti bayad ti serbisyo na iti panang patay na kin ni PC Mayor. Anya? Wan, mama. Na-record ni Pugot ti saritaan da kin ni Papa. Panggap iti pan nakapatay ni PC. Sinvergwensa. Nukasta. Ni papang mo ti agul-ulbod kada tayo. Itatadan dagiti rumwar nga ebidensya kontra kin ni Papa. Narigrigatan amalusutan ni Papa dayto a problema, mama. Tikatan dagiti ebidensya kontra ka ni papam, iha. Kat sigurado nga adalakit di rumwar warrant of arrest ni papam. Masapol nga ipakaamutay dayto a panag ken kwa na, mama. Tapno muna ti aramiden na. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan kayo lata. Sky is the limit. Agpanek kayo, akas premyo yo iti baligi manan na pinaaramid ko kada kayo. Nasaysayat ko man no adapay babae mayor. Patwa panggis! Amum ka diti sa asawang burog. Wano na bardik kamadan. Iswadi mo na mo tinaingat a pagalagadan dito yung safe house tayo. Ay, sorry mayor. Amu yung matan na may parit. Nga da sa bali ang makastrek dito ay nang runa no babae. Day, Mayor. mapit lang, tandawag ko. Kita kayo pa lang, tasong batak ni Agripina. Agripina? Sinvergwensa. Na, Napaglan ka magkayam ka ulbod, Placido. mapatwa panggis. Abaya ka sa tibagbagam niya. Kaputayang parwaran ni Pugot ibagbaga na idi nga ebidensya kontra kan ka. Ha! Anya nga ebidensya tinruar na? Ti conversation yo iti. Numano ti pangbayad mo iti serbisyo na. Tapno patayan na laang ni PC Mayor. Anya? Si kamad kayam ti Sweetie Placido. Wah. Nakunam adi kay agam amo iti dayjay apugot. Ngam, naduktalan mo at talaga nga iso ti tirador mo. Patwa panggis. Wan! Aklurikon! Nipugot tinabayagan na tirador ko no dakad ko amatay. Sinvergwensa. Anda ka lang kuman dito'y abay ko sigurado ang natumpa ka kuman. Sumangpat ka dito'y balay. Ta dito'y tanga ituloy kag sarita. Patwa panggis. Sana ka munal. Tapno agawid ak dito balay. Akas taunay di pungtod mo, Agripina. Tanya di kayat mo asawan. Gapo, tadarim wara na dagsan nga ebidensya kundra kaniya. Sa anak pa ilang agawid dita. Makisinak pa ilang ka na kayo iti anak da. Kabuteng mo, ti aniniwan mo, gapoy ti aramid mo. Sana ka mabuteng, tawan kabuting ko nga urean sino. Ngimyak lang kaya't di mabalod. Isungag lemengak pa ilang. Makamunton ti abogado amang dipin sa kanya. Anya? Naglamangan ni Papa, gapo kadagiti aligasyon kan kwa na, mama. Wani ha. Kaya't ko makita kan makasarita ni Papa. Di na kadimbaga kada kayo no sa dino ti ayan na. Saan iha? Ngam ko na safety kano iti ayan na. Iso adita kano pakadanagan. Kan kuna na pa'y nga isuntulat ta kanon ti umawag ka data. Anya? Talaga nadadailan ti reputasyon ni Papam iha. Gapula ang itidayjay apugot.
Nagan din nakalami nga bot, Miguel. Sige. Isardang yung aro din tagkali kakadwa. Katagyaman na kiti anos yung ay may dito ikimigaw. Tapno dito yun itanong tayo ni tatang. Sapay lang ko ma. Awanan ti manggulo iti panakaitabon ti bangkay ni abalayan anak. Awan mo't nga tan, nanang. Sige kakadwa. Bagatan yun tilungon. Tay babata yun iti abot. Tagaburan tayo ton. Ay, diyo ka din ikan ti padepana when no cross iti tanam na nakaw. Nanang, ikan tayo mutlaan. Masapul ang mayaramidan mutlaan iti krus na. Apakay suratan tinagan na. Saan kayo nga agawid di San Simon Mayor? Awan burog. Pato apang kis. Jakpay ka din na mo di. May sursuro na pakingan. Sana ko nga agawid di jay tamang nga duwaris taranda ka. Abay taguliit ka. Naglaan tarupam. Abay! Anya tirong itam itimbagak. Ay, awan Mayor. Makakatawak lang. Takasla. Rumwarmatan ti buteng yo. Gapo ka dagiti. Issue kontrak ka na kayo, Mayor. Pato apang kis. Ulitag burog. Awan kabuteng ko nga uray asino adimonyo. Naitabon na kan, tatang. Nga may karik. Asaan nga agpatingga iti ipupusay mo dagiti inrugi tayo aganmat. Para iti pagsayaatan ti kadwan. Niyang hilo. Itay payasan ita saan. Marik na nga taman. Ti saan. Unulading iti panakaitabonan. Nilulong. Ni. Nagsarbing mutlaan. Ay. Miguel! Miguel anak! Ni. Apay nanang. Ada ka di ibagayo? Ni Angelo! Ni Angelo! Apay nang hilo? Di mo't nagsardungan, iti pa nagsangsangit na. Nagkumbulsyon anak ko. Sumang may katang may mukitan. Ano yun? Arayatin na pasyukin pa niyo! Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Mama! Mama! Oh, apay iha. Anya ti ibagam, takas taunay ti apuram nga imasidag. Ado ti reporter di terwar, mama. Kat kunada agayat da ka no may interview ni Papa. May papan itim parwar ni Pugot nga ebidensya kontra kan kuana. Sinberkwensa. Sumang kautro mat dagita reporter. Da kayon di mapadmangsango kadakwada, mama. Wan, kat ibagak nga awan dito'y balay ni Papam. Kunada pa'y nga da kanon remuar a preventive suspension ni Papa. Gapo iti kaso asang-sangwan na iti agtama. Anya? Naglaing da no imununadan anak kaambo ngam datayo? Idin tutawan pa'y mat naaw-awat tayo a kopya iti ibagbagam a preventive suspension ni Papam. Mama, adda patrol kar ang nagsardang iti patog ti balay. Anya nga tama ti ibaga dagita a pulis? Adda kakadwa dagiti pulis anang nga nga opisyal ti gobyerno, mama. Anya mat nga tati gagara da? Ang mga no isudan ti may pakaamo ti panakasuspende ni Papa. Ay, Diyos ko. Agyaman na nakaturog matlaangan ti apukaw. Ti awan sarday apa nagsangsangit na itay tinagkumbulsyunan na, nanang. Wala na ko. Imlek nga minitay. Siguro, maladingitan mat. Iti pa nakaitabo ng tilulo na, nanang. Makasangit ako. Nung malagip ko, tikawan pa yan tinana. Anak ko.
Awan ti mabalin tayo, nanang. Siguro, talagang naisut gasat niya ang hilo. Ti maulila anas sapa iti ina. Mayor, arak matlaktan ti sangsangon nyo dito hideout. Agbalin kay matan alasinggero. Patwa banggis. Anya kumat bibiyang mo. Ura ginumak ngagmalmalam. Ay, madanagan aklang ngamin, Mayor. Tamang ano makaala kay iti sakit yo iti nalabas apa naging inom yo iti arak. Agtagay kagiti tagsagot ang ginombrog. Ay, jak payla uminom, Mayor. Arin sakitan payla ang ti ulo. Gapo iti pan nakabartat tayo manan iti rabi. Pues, no di mo kaya tuminom. Mapan kang rud mangayab kadagiti kakadbuata tay suda ti kasangok. Ay, ayabak ka di amin ida, Mayor. Patwa panggis. Makita mo't at wala nga buti ito'y pinagatang ko. Ayaba maamin ni Dano di kakad... Dulang di ma'am. Ay, sige, Mayor. Inak nga rudan ayaban ida. Agure ka. Sungbatang pahinga muna, no asino man dahi tang umawagin ka. Ni Doña Agripina, Mayor. Sungbatam nga rudan, tamangan no adda na patay gunay nga ibagana. Ay, abay asaan ada kayo ti inawagan na nga ta, Mayor. Di nakawagan, talubat ti cellphone ko. Yak pa na charge, iso asikat yung umawagan na. Ala, sungbatamon! Ay, uwan, Mayor. Hello, Doña Agripina. Apay nga minadi mo sigudan nga i-charge ti cellphone mo no malubat. Itayak pa nga umawawag kan ka. Nalipatak nga rod. Aba, yan yung aminti bagam. Kapampanaw dagiti reporter dito'y balay nga umay kumamang interview kan ka. May panggap itiin parwar ni Pugot nga ebidensya kontra kan ka. Patwa banggis. Dagita ti rason at yak payagawid. Saan ko na kahit nasong bata at yan yaman na salutsudan na kanya. Saan lang adagiti reporter timay dito'y balay, hani? Ta sino pa nagiti nagduma? Dagiti imay nang ipaima iti kopya. Ti preventive suspension mo akas mayor. Hello, Romeo. Itamang pa ngay mawag ka. Anya, ada good news. Iso nga inawagan na. Anya, tinapinta sa damag. Oh, anya, nasuspende ni Mayor Placido. Talaga good news kada tayo amin dahi ta damag, Romeo. Oh, anya, ada pa'y sabali a good news? Anya rin ta. Rumwarton ni Vice Mayor Gonigundo iti ospital kat isu ti agbalin nga uay si Mayor. Sapay la kuma. Tagtultuloy ton nga isu ti Mayor. Romeo. Okay. Sige nga Roden. Kat agyaman at iti panangibagam kanya karag iti pasamak dita San Simon. Oh, sige. Bye, Romeo. Sino jay kinasaritam iti cellphone, Miguel? Kwa, nanan. Ni Romeo nga anak ni Manang Milda. Ngay, itaamam pa nga imawag ken ka ba raw? Gaputa adda na imbag unay adamag nga imdanon na, nanan. Anya ti napintas adamag ijay San Simon? Kwa, nanan. Nasuspindi ka nun ni Mayor Placido. Kat inton rumwar ni Vice Mayor Gonigundo manipod ospital. Isunti agtugaw nga uay si Mayor. Kagadwa, at dadyak maaklon na repadamag kanya. Ada kanon rimwara suspension ko kas Mayor. Kaya't dan nga agawon kanyak tituray. Ay, sana mabalin, Mayor. Talaga asan? Yaki palubos, nga bang sukat kanya kiti posisyon ko. Aging ga iti sanak nga agtorpos, kas Mayor.
Ay, kasino nga raw ti agtugaw, Mayor? Siyempre, ti busy, Mayor. Tadi kay mo't nagbaligi di anang batay kan kwa na. Ay, anya. Ngam sana mabaling agtugaw. Isungag plano tayo. No kasano ang mapapatay yo ti busy, Mayor. Tapno siya klatat ti agtultuloy ang Mayor ti ili. Miguel, itay pa'y akatawa ni Angelaw sipot. Sinublat mo nga inumba. Wan nga ron nanan. Kasla naawatan na ti imbagakin ko na itay. Anya ka titi na ibagam kwa na. Kunak, ngayon kam sarong karan ti tanong day dinanang na. Anya? Mapan kayo ijay San Simon? Wan nanan. Tamailiwak manan amang pasyar iti tanong day di Amira. Sige. Kayo, di kayo kumagbaybayag Wan nanan. Ngala, kay nga rudan, tapno di kay masip nga ta na sumangpal. Hello, Borog! Kumusta ti misyon nyo? Ay, saan kami nagbaligi? Anang tambang kinibisi, Mayor? Tabay! Sabali ka di adalan ti sinorot da nagawi di ti pagtangan da. Ay, saan, Mayor? Tanapalabas mi ita dito'y nagpistuan may. Apay nga rod at di yun napatay. Ay, saan mi ngayon tuloy tinang tambang kinkwana, Mayor? Tabulit prop tinagluganan na. Nakad-ado a security force ng subaybay iti panag-awit na. Aniya. Ay, nakad-ado a pulis kan soldado. Ginang itulot kinibisi iti pagtaangan na. Mayor, magpaputok kami tay. Sigurado at ihado kami. Kasano nga rodan? Di pa'y katison ti agtugaw nga o ay si Mayor ti San Simon. Ay, awan ti mabalin, Mayor. Pato apangges. Basul amin daytoy da pugod. Miguel henday di Matias. Isuday ta ti pangibuntunak iti pungtot ko. Amira. Ato'y kami iti anak mo. Nga umay manin mang sarong karkin ka. Kitno pa'y nasakit ti riknak. Amakitak manan ti tanong mo. Intortur ko. Tabuk. Kailiw mo mat na ang hilo. Kantap no makita naman ang tinasayang punay ang nagbanagam nga inana. Kat ikarik iti sakaanan ti tanem mo. Amira. Atun tunek tinaramid kinkahi di akinaayok ni Mayor Placido. Babaen kani ang hilo. Naglabas dagiti aldaw. Kalpasan ang mapaniknikan, babaen kadagiti saksi ken ebidensya. Napilitan asimuko ni Mayor Placido, ket nakedngan ang mabanod. Iti panaglabas pa iti panawen. Gapu, iti panagsingsingpet na iti pagbaludan. Naipaayan iti parol ket nakarwar. Naglabas pa iti panawen. Bayat ti kadda namanen itirwar, nupay saanen ang nakasubli a Mayor, saan latta ang nagbalbaliw. Nagtultuloy matlatta, ti pan nakaadal ti ilablaban da Miguel apan nakaagraryo ti daddo mapaset ti daga ti Mayor. Kabayatan na, di makkelmeten niya Angelo, ket maysan abaro. Adto'y papagayam ti tuloy ti nobela tayo. Ang ginanatay pa itatan, karan tayo nagtibong at inyog apil tuga. Naidumduma ti kinasiglat mo a pumaltog ang hilo. Imalak matlang kada kayo tatan, kada kayo tinang sursuro kanyak. Sige, urayan dak dito eh. Tayo nakalaan na itin naragirigan nyo gapinal tuga. Oh, sige anak. Darasem, tagawit anton.
Ang mga numadanagan man ni apong mo, numala daw ta sumangbat. Nagturturungan nga tamanan ay dagiti agama. Tamada man namdi damat la sumangpatan. Apong, ada kami. Sa dino manen ay tinapnapanan nyo nga agama. Naggapo kami ti bantay imalso nga pong. Sa kami simmalog di karayan libag. Ay sus, nakaadayo kayo gayam. Wen nanang, tanapan mi kinita dagiti silumi. Gamawan mo't apulos tinasiluan nga uray abuyo la kuma. Wenno banyas. Gaputawan na ala dagiti silom bimaba kami di karayan. Tamapan kami kumagkamali ti lamas wano kape. Ngam natabmat ti karayan. Mala, uray awan na isang putyo asidaan kat adalatat si datayo na nagpartiak iti manawag. Uy, nag-iimasa na pong. Wan, iso nga aginana kayon tamangan taytaon. O sige apong, inakpay nga ron igalot dagiti kabalyo mi kanitatang. Ang gayam ni Kel. Ada impadamag ni Panyong iti ipapanay jay San Simon iti bigat. Anya tinamag iti San Simon nanang. Pagtaltalawan kanon dagiti agina Adonia Agripina ken Chloe dagiti katalunan da. Anya. Tapay manen. Idinto ta kanayon damat ngait itud ti abang da. Tawan mo't pa'y ti paglawlawagan ti lablaban mi apanakagraryo ti dagada. Nga uray no adon na tawen ti naglapas. Kaputa, ada kanumayat amang gatang a bilyonaryo iti nalawa adagada. Papagdaranda kano iti maul. Anya. Sana mabalin nanang. Iso ti problema ita dagiti katalunan da Doña Agripina. Iso akayat da kayo a makasarita kini Anghelo. Hello, Agripina. Oh, Kani, apay ngayon mawag ka? Kaya't ko amamuanwan yan ti banag ti panagsarita yo kini Don Facundo. Panggap iti panaginteres na una itinalawa daga tayo. Kunana anak kasaghana amang gatang iti kayat tayo a presyo, Hani. Ngam tinakas na. Kat natangkan lat dagiti Diyas kaya katalunan tayo. Di na kayat apanawan tinabayagan a pagbibiyagan dadaga tayo. Pato abanggis, saan na mabalin na ti kayat dati mapasama? Agulimag kayo! Ulimag! Nagsarding na niyo mariwawa, mama. Mabalin niyo nagkasarita dagiti katalunan tayo. Kakabsat, agyaman kada kayo amin ita. Inangay ko na ito'y abiting tayo. Ta iti kayat yuman kansaan. Ila kumin tidagami at taltalunan niyo. Sana mabalin doon yung ripina! Simbergwensa! Daytat pa kapanunutan mi amang ilakon iti dagami. Taamangan no dumteng to ti aldaw, ada kayo ti paboran ti lintag. Kat awan ton ti maghanap mi. Mayat kayo man kansan. Katit katanda kayo aminan, ngagtalon iti dagami. Tapnawan ti pagbut nga nan ti gumatang amang ipasdak to iti negosyo na iti gatangan na daga. Saan kami ang manawang? Ilaban mi tigang pagamit ti daga na bayagan na pagbibiyagan mi! Simbergwensa! Sumardang kayo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Agripina. Kumusta ti panakisarita yo kadagiti katalunan? Kastalatag ka adi na kayat ti umipet iti nagkapatandahan Pato abanggis. Kasta kadilatan? Saan na mabalin na? Hani, mangnamnama da kanupay lang ang agraryon tumatla ang tinagasuksukayan da. Iso ati da kayat nga ibatan dagiti inyawat tayo at altalunan da. Naturturay dagit din ngam da tayo nga gindaga. Yaki palupo sa Agripina kat siya kon di makamo kadakwada. Di ka kumaagaramin iti adtangan at da pa kay mamagang Plasido. Ada plano min iti anak ta.
Tapno mapilitan dagiti katalunan tayo apumanaw dito San Simon. Tanya mo ti plano yo. Tangay may sa adiso tinakay patakteran ti babalay dagiti katalunan tayo. Kat iso ti yun na tayo nga ilako kini Don Facundo. Anya? Wanhani, taiso ti patakteran na iti pagbalinin na village. Uno, pagdiswan ti resort, uno hotel kay pagpagana. Tauray kat napintas ti lokasyon ti diso ti babalay dagiti katalunan tayo. Mayat sa ngagpaiso. Ngam kayat nga tagatangan ni Don Facundo. Idento ang makita na nga dot nakatakder na babalay. O di, ibagamin to ka dagiti katalunan tayo. Ang panawan dan dagiti babalay da. Taisot umuna ang malako. Tinagdiswan dagiti pagtangan da. At dadala kiti manan na di daw manugot iti kayat yu mapasama kagripina. No di da kayat apanawan dagiti babalay da. Kasaritak dagiti abogado tayo. Taasi kaswan da tinaingkalintagan awagas apan nakadimolis dagiti babalay da. Anya? Uran niya ti mapaspasamak kakadwa. Diyo panawan ti dagaan na bayagan nga ilablaban tayo ang agraryo. Ilaban tayo ti karbangan tayo. Word! Lumaban tayo! Word! Nabayagan nga ikuskuspil na tayo da Doña Agripina. Kat saan tayo kumangay panlubos nga ibadak na tayo bay. Tatang, nakitak ti kasla umapapoy agura itay dagiti kakadwayo aman nalon kada Doña Agripina. Nakasagana da amatay. Mailaban da lang ti ibagbaga da karmanganda. Nabayagan nga umapapoy ti gura da karagiti landlord nga apo da talon ang ilong. Ket da kayo tatang. Aging ga si bibiyagag. Santo amarsak ti gura kada Don Placido. Nabayagan na lumablaban kayo kadakwada. Ngem aging gayta, awan pa'y tinapintas abunga ti ibagbagayo nga ilablaban nyo akarbangan tayo. Angelo anak, santay kumamadis mayaken mawanan itinamnama. Dumteng tumetlang ti aldaw, amagun od tayo tinabayagan at tartari kagayan tayo. Sige, attorney. Agyamanak iti panagasikaso yo adagos itimbagak kada kayo. Okay, bye. Sino ti kinasarita yo, mama? Ni kadimanan papa? Saan iha? Ni attorney. Isu ka di mawag kada kayo? Wano, da kayo tinawagan na, kat ada na sisita nga ibaga na kada kayo, mama. Iso timbawag iha. Time pa kaamuna. Nga iti saan ang mabayag, kat mabalinton arumwarton ti demolition order, manipod iti korte. Anya? No kasta, mabalinan ama demolis dagiti babalay dagiti katalunan tayo, mama. Well, iha, tap, agkakalaing amin dagiti abogado tayo. Pasig da amin di kampanilya nga abogado. Wanangam, apay nga rod. Nagbalin awanted ni Papa no nalaing da, mama. Saan mat agapot ako nga agkakalaing amin nga abogado tayo kat kabailan da amin nga ilusot ti amin akaso amay paima kadakwada iya. Manon atawan tinapalabas, mama. Nga maging kayta, kat ditay pa'y ammo ti paglamlamangan ni Papa. Daytat pagpunaam as safety ti ayan na alugar, iha. No nga ibagatay tukin ni Papa, adanunan talangan iti ayam na, mama. Anya, ay tsak kaya tiha. Sino kumapay ti mangkita kadagiti negosyo tayo no mapanta iti ayan ni Papa? Di pa'y katagay ayatan dagiti katalunan tayo no maamuan da nga awan tabetan dito'y mansyon? Naimas to'y kukod ti baka alinaoy at para loto, brog. Ay, di unay, Mayor. Nalukmag kayo unay ay. Pahato abanggis. Tapay kumaparitan na kabagan iti ano. Kakaisuna magusto akto'y sinanayo.
Ay, amangan ngamin no high blood kayo, Mayor. Iyal daw, ngaghay-hay blada. Nang runa numad di ti mamuak. Wad gayam. Isardang mon, ti mga awag kanya kiti Mayor. Nabayagan, asa na siya ki Mayor, ti San Simon. Ay, anya nga rod di kayat yung awag ko kada kayo, Mayor. Senyor Lantan, yak kayatan ti Mayor amangag, tasanak betan na Mayor. Ay, sige. No isut ko na ayo, Mayor. Ay, isti, senyor. Da kayo ti masurot. Hala, magandagit din. Manaktak kay ti buwilo kamangan. Rabin, tsakmat na makaturog ka na. Oh, Chloe ha. Ada ka matlagayan dito'y beranda. Itay pa'y abirbirukan ka. Subersiri pa kiti silad mo nga mawan ka mat. Imayak dito'y, tsak pa'y la makaturog, mama. Kat na kayo, ikay ka di pa'y maturog. Saan iha? Maragrag sa kanag-una iti impadamag kanyak ni attorney itay malam. Anya timpadamag na kada kayo, mama. Kunana, mabalinto kanon ang mapakdaaran dagiti katalunan tayo, ama dimolis dagiti babbalay da. Anya? Wan iha, adan impaulog ti korte a desisyon a pabor kada tayo. Sigurado ang magkigtot dalakit di dagiti katalunan tayo, mama. Apa man na maamuanda ti desisyon ti korte. Lakit di iha, tamapuersada at talawan dan dagiti babbalay da. At nagtorpel. Ada ka di amuyo asa nga ilyo? Awan na mo, iha. Sigurado nga am-amo tayo day ta nagdoorbell. Pinastrekan dagiti gwardya iti gate. Siya kung di mapan mangilo ka titiri daw, mama. Ay, asino nga tati umay asa nga ili niya? Ha? Borog? Mama! Adda ni Borog! Tatang, Rabin, intay maturugan. Sana pa'y makaturog nga. Umuna ka lata na maban. Anya ka diti pampanunutin nyo. Ti plano da doon ni Agripina mangilako karagiti taltalon da. Iti may sa business tayo kon. Numalako da, awan meten tinamnama tayo amagraryo da ijaya daga. Tatang, nagrigat a panunutan. Nagbalin nga awan mama ay tinabayagan nga lablaban nyo. May bagbagayo a karbangan nyo iti tayo ka. Oh. Inton bigat. Mapanak iti San Simon. Kaya't ko makasarita ti abogado mi. Umayak to, tatang. Kuyugin kayo. Sige. Duhatan to nga rod, amapan, ang ilo. Puno, nakarwarak matlang. At dabaing ko na maminsan ngagparang kanagitid tao. Iso ngagtalinaedak pa'y lang ditoy. Agyanak pa'y lang dito rest house ko. Nakaduak na gitid tao. Urayan niya tinararamid ko. Sanda ko na kaya't ngayong butos. Nagiti patwa panggis. Oray sana na siya ti Mayor. At dalat tamaramida. Kitaik man. Nuan niya ti banagan dagiti mangkal kalaban kanya. Kumusta tinabanami ni Rami, Brog? Ay, nasdaaw dito ni Agripina. Idi nakita na kamanan, senyor. Anya nga rod, timbagana iso damdamagat. Ay, naragsakan, senyor. Di na magnadagos no kaano tayo nga agawid. Kat, imbagam ka din? Ay, saan pa'y mayor? Ay, takas iti plano tayo. Maamuan tulatan no agawid tayo no sumangpet tayo. Nasaya, no kasta. Kaya't ko asorpresaan ti asawak. Mailiwag metan ngagnad di ti mansyon ko. Agtal na kalabang.
Urahin da ni Angelo. Ay, Miguel, agan anad kayo iti anak mo iti dalan yung agturong ijay San Simon, Una nang awan pagdanagan nyo. Ngam ni, nagbayag lagi din Angelo, anapan nangalay iti kabalyo na. Urayam, dandani siguro ikan. At danda na pag ti kabalyo nga masidag. Miguel, nilimbas a kabalyo ti anak mo ti sumungan, ngam awan mat nakasakay. Kung ngagpeso, napanan ni Angelo. Ngamapay ngagturong mo't dito iti kabalyo na. Ay, Miguel, kitsaan ti bakrang ti kabalyo a sumungan. Nakabite ni Angelo iti sirok ti kabalyo na. Inkawiwit mo dagiti dua sa kami tagsumbangir abakrang ti kabalyo. Angelo. Ay, kasanulaangan ti tibkar dagiti sakam anang kawiwit iti bakrang ti kabalyom ang hilaw. Di kanatnag. Praktis lang nga pong. Iso ano da kalaban namang paltog kumakanya. Saan da ka basta mapuntahan, no agbitin ako ni tibakrang ti kabalyo. Mama, papanan nyo? Nakarubat kayo, Mat? Ita nga aldaw ti kuna ni attorney apan nakapakdaar dagiti katalunan tayo. Tapanawan dan dagiti babalay da. Tamadimolis ton iha. Umayak, Mat, Mama. Sana diha? Dito'y kalatan balay. May mayat numayak, Mama. Damangan nagpungtot dagiti katalunan tayo. Iti ibagayon to kadakwada. Kat pagaramidan da kayo iti saan anasayhat. Awan pagdanaga, miha. Tadamat dagiti bodyguard ko. Dihadon dagiti katalunan tayo. Kat dito mo. No niya titaray ti panunot da. No ibagayon to, ama demonis ton dagiti babbalay da. Iso sumorotat, Mama. Halawanan. Sige madlaangan. Umay kalat na nga rudan. Napatago na iti ibagami itakada kayo, kakabsat. Iso damngag kayo anasaya, ti baga kada kayo ni Mama. Imay kami kada attorney. Kandag iti otoridad. Takayat mi nga ibaga kada kayo. Ngadan impaulog ti korte a desisyon. May panggap kadag iti nakatakder a babalayo. Ti pa nakadimolis ton dagiti babalayo. Tapno nawayan ton ti manggatang iti dagami. Amang ipatakder iti kayat nabat nga pasdag. Kukwami dagiti dagaan nagtakderan dagiti babalayo. Kat itataila ko min, awan mabalinan yo. Isu nga mayat kayo man wenno saan. Panawan yon dagiti babalay yo. Ay! Batud na tani ha! Umay kan! Umanaw tang dito ay... Ayo iti pain! Natangkan kayo kitden? Kat da kami ti akin kukway ti daga paggargarawan nyo! Nabuakdan iti panagputok mo ihakat nagtataraydan ngay madayo. Saan da kami amabot-butang? Sun iha, saan ka nagpaputok? Nagtataray da amin. Saan da kalapdan, Mama? Makapungtutak unay kadakwad. Iha, ada na tamaam. Umaykan, tawangan no darupan da tayo. Umaykan, pumaanaw tayo dito'y. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ang yati bagam ta nagdardaras ka ngay masinag kanyak, borog. Ay, adda na sa agap ti may sakadwa tayo itay rimwar dito hideout, senyor. Anyang rod, tinsang bet na damag. Ay, napan ka nun pinakdaaran da doon niya Agripina dagiti katalunan nyo, senyor. Kahit Panawan danton dagiti babalay da.
gaputa madimulis taon. Napinta sa damag na itagin sangpod na burog. Ay, ngam no adda good news. Kat adamot bad news, senyor. Pato panggis. Anya ti bad news na ko di English kamay. Ay, gaputa. Binato dagiti katalunan nyo dagiti napan nagpakdaar, senyor. Anya? Katanya karun tinapasamak. Ay, saan damat laeng anaan ano, senyor. Ta sinalukuban ida dagiti bodyguard da. Nasayad no kasta burog. Ay, ngam. Gimayabgab ti pungtot ni senyorita Chloe, senyor. Kat pinaputok na ti paltog na iti umong dagiti katalunan nyo. Nagtataray da kano amin. Nasayad no kasta. Ay, uwan, senyor. Nasayaat no napabot ngan damot laeng burog. Ay, uwan, senyor. Ngam, adda may sana tamaan kadakwada. Kat critical kano nga intaray da iti ospital. Pato panggis. Oray matay na dyan na paltukan. Kabalan mi abayadan tibiyag na. Apay niya tinapasamak dito kakadwa. Tapay kasla na bambannog kayo amin. Nagtataray kami ni tayo, Miguel. Nagtataray kami. Apay nagtataray kayo. Ada ka din ang kamat ka na kayo. Anya nga rin tinapasamak. Mabalin ka din nga istorya nyo kada kami kinangilo. Agripina. Naimbag tayo maawag ka, honey. Rantak kumamot itay ti umawag kan ka, ngam nakaununa ka mata. Kapot at dakayat ko akong pirman. Iso ngay mawag. Anya, honey. Pundo ka diya pinakdaran nyo dagiti katalunan tayo. Apanawandan dagiti babalay da. Wana, honey. Ngam, pinarsak na kami kitin, iti anak ta. Pato abanges. Tagin tatanggan da lang. Idinto ta order lang arodan ti korte. Ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Wan nga rod, honey. Gamgapo iti pungtot ni Chloe iti panang barsak na kada kami. Nagpaputok ti anak ta, nga isot gapo ti nakabuakan da. Sigon iti damag ko. Adda ka no napuntaan kadagiti manlalon. Adda, honey. Isot nagbut nga da nagtataray nga imadayo iti ayan ni. Kumustan din napaltukan? Sigun iti damag. Critical ka no, honey. Ha! Gonggonana! Nasayat mat numatay! Nasaya at unay, tadi kay matla nasip nga tanasim Mangpart Miguel, ang hilo apaok. Gaputa ang mga numadanagan kay manan, numarabyan kami asumangpad apong. Isa di min inuray ti rabii, itinapanan mi. Kat, kumusta nga ron tinapanan niya? Ay na, nanang. Dumakdakil lata ti problema dagiti katalunan da dunya Agripina. Kaapay anak, Gaputa da kanun rimwar a desisyon ti korte. Apabor kada dunya Agripina. Panggap karagiti nakatakder abalbalay dagiti manalon nanang. anya ti rimuar a desisyon ti korte anak ko. Ti karbengan ti landowner amang padimulis iti anyaman anay patakder apasdek iti daga ngay laklako da. Aniya? Ket iso da ita ti kang runaan unay ita problema dagiti kakadwa tayo ijay San Simon nanang. Ken, ti panakapaltog pay ni Tata Damian. Aniya? Napaltugan ni Tano Damian? Ay, tapay. Asino tinang paltugkan ko na? Ni Kano Chloe, nanang. Ay, unay ni senyorita. Di nalaki na asyanan ni Tano Damian. Idinto talakayan. Nayaw-awan abala ti nakatama kini Tata Damian nanang. Tanagpapaputok ni Chloe. Idi binato dagiti manalo nida. Ay, Diyos ko. Anya dagituya na mapaspasama kinsilubaw. Mama, dandanin ti aldaw apan nakakita takin ni Pama. Wad iha,
ket magagaran akon adumteng da itangal daw. Sapay la ko, ma. Kanatalgad nga agpaiso ti lugar a pagkikitaan tayo kada papa. Kunamat ni Burog ang natalgad. Anya nga intay pala ilangan, mama. Amo tangarod day jay alugar nga ibaga ni Burog? At damat lugan tama pa namang birok, mama. Imposible adita mabirukan. Abandonado ka no a bodega ti pagkikitaan tayo. Asakop ti daan a kampusan to. No dito'y San Simon, awan amok adaan a kampusan to dito'y. O di mapantay ti kabangi-bangaili. Pasyaran ta dagiti ammo tayo adaan a kampusan to. Tabarang makita tayo to ti abandonado a bodega nga ibagpagan ni Burog. Iha, urayan talatan tinaytuding nga aldaw apan nakakita ta ken ni Papam. Sino man nga tada ituyan nga umauawag? Ni ba't kayam Don Facundo, iha? Amang ano da napatag nga ibagana, may papanitilak lakoy adaga. Sangbatan yung tiawag nga. Tamapanak man nagtimpla iti Diyos nga inuman tayo. Okay, sige, iha. Hello, Don Facundo. Anya, kaya't mo ti makipagkita kanya? Ada kaya't mo adamagan? May papan ka dagiti ilakla kumi adaga? Anya, saan? Anya garot ti kayat mo adamagan? Kan malawlawagan, Don Facundo. May panggap iti asawa kasigod a mayor? Wanted. Tanapabasol nga iso ti mastermind iti panakay sikat iti ti biyag ti sigod a bise. Ngam itakat ison ti mayor. Iso na panunot na nga aglemeng. Ngam agtultuloy latta a maimbestigar ti kaso na. Aglemlemeng. Intultuloy na tinaglemeng. Aging gaita. Anya? Agpaiso, Don Facundo? Kaya't mo atulungan ti asawa? Hello, Wilson. Apay nga mawag ka? Anya, kaya't mo manin nga agmi-meeting tayo. Anya ti agenda kaya't yung pagsasaritaan tayo. Anya, kaya't yung adamanin mangidaulo kada tayo akasukat dahi di katugangan. O sige, umayak mo ron dita San Simon. Tagsasarita tayo may papan iti dahi tabanan. Okay, bye. Sino yung kinasarita, Miguel? Ni Wilson, nanang. Imawag. Tayo ayabandak manen di San Simon. Tadakan na pataga pagsasaritaan ni. Anya manahan ti pagsasaritaan niyaw. Gapo iti kado ti problema sumangsangbay. Kaya't da kanwa mangdutok kam manen iti panakapangulo mi. Asukat da di tatang, nanang. Anya? Ay, di ka umanugot. No sikat dutukan da amang ipangulo iti gungluyo aman nalaw. Wananan. Lakaya kon. Iso amang kita kam tulangan karagiti agkabanwag. Masaysaya at adagiti agkabanwagan ti dutukan nyo amang ipangulo kada kayo baraw. Ta naparagsit da amang itaulo ngamda kayo anataenganan. Nabayag mo ti panagsarasari tayo itay kin ni Don Facundo iti cellphone, mama. Weniha, kat nakaragragsaka kadagiti imbagana. Anya ti imbagana kada kayo? Imo na, nagsaludsod may panggap ka ni papang mo. Dinamag na pa'y no agpaiso awanted. Kat? Anya ti songbatyukan ko na? Imbagak ti agpaiso. Ana pabasol ni papang mo nga iso ti mastermind. Iti pan nakapaltog ti sigod abise. Nga itakat ison ti mayor. Anya nga ti kunana, mama? Dinamag na nuag tultuloy ti kaso na. Katinsungbat ko nga wan. Nabistalat na ti kaso na. Aging ga iti masintensyan ang mabalod ni papang mo. Okay, anya nga ti conclusion na iti pan nakaamo na amin dagita abampanag may papankin ni papa. Kuna na agayat na tulungan. Tapno, saan ngagbalin awanted ni papam? Kasano, mama? Anya tulong ti aramidan ni Don Facundo kin ni papa.
kumbinsiran ta kano asumukon kadagiti autoridad. Anya? Amo na ka diti bagbaga na day di adon Facundo, mama. Iso nga aglamlamang ni papa, tadi na kayat ti mapalod. Sa ita, ibaga nakit din asumuko. Iha, kuna ni Don Facundo asaan ta nga agdanag no mabalod ni papam, nga uray mapad ni Jamunte. May mayat latan nga aglamang ni papa. Ngam ti mapalod, mama. Iha, ipasigurado ni Don Facundo, ano mabalod ni papam, kat isun ti makaambukan ko na. Paglibasan nanto, kasta ka di, mama? Saan iha? No di kat tulungan na kano ni papam, tapno maikanto iti pardon. Taado kano ti gagayem na anangagato at tao nga isunto ti asit gana. Agpaiso nga ta, mama. Respetado a business tay ko ni Don Facundo. Tay ko nadan, adda palabra di honor na. Iso mamati kadagiti amin nga ibagbaga na. Anya nga ro ti desisyon nyo, mama. Padasan tanto nga alukuyan ni papam asumukon, iha. Aniya? Ibagata atulungan ni Don Facundo, no kas pangarigan tamabalod to. Oh, agtal na kan labang. Tasakayan kan. Oh, oops. Papanan niya, tatan. Mapanak niya San Simon. Tada ka no napatigo na pagsasaritaan may karagiti pada tayo manalo na nang. Umayak man, tatan. Oray saanin. Kadkadoam latan ni apong mo. Hey! Ya! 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 Apok, adalinuto ka suman. Umay ka, taintag merienda. Wala pong. Kaya't mun sama na nasurutem ni tatang mo itay. Kumaapong. Ngam pinagbati nakmat. Gapo ta imbagagken kwa nang agbati ka. Tapno adakadwa. Hala, umay ka. Intay iti balay. Tamangan ta iti linutok a meriendata. Gabutan mo ka napatag di pagsasaritaan tayo. Isuadya ko nagtaktak ngay may. Sige na, tante, pa nakapangulo may, Miguel. Anya? Saan? Saan ka kadwa? Lumakaya kon. Iso kumita tayo langan iti sa bali. Sino ka ron? Sino? Ni Pijong. Isulatan tinutukan tayo. Hindi kaya ni Bijong. Nakarap na dyan. Tayo naturan ko ba? Ay, hindi naturan. Ay. Kakadwa. Awanan amok ngay singasing ka na kayo. Yung hilungan ako. Anya? Niyang hilo. Isang tinutukan tayo, pangulo tayo. Uy. Saan kakadwa? Narigat nga isong tinutukan tayo. Tadi tayo pa'y nakasalita. Ngambayan nyo. Tapadasig to ngay bagakin ko ana. Placido, Anya ti bagam ti mawag ka. ada na patagunay nga ibagak. Kat sapay la kumatamayat ka iti ibagak. Anya na ita. Intun sumangpat ka kumati pa nang ibagak, ngamsan kun amauray. Isu nga inawagan kan, ta ibagakon kan ka. Ibagam nga rodan non yaman da ita. Di na kumapagkagara na gribina. Iti na minsan nga iaawag ni Don Facundo a bayar tayo iti daga. Kat nagdamag may papankan ka. Anya? Kat imbagam nga wanag dita mansyon? Wen, kat kunanak ka kaya't nakakano at tulungan. Adulamin. Anya nga ro ti kong kunana. Naguray ka. Sige. Bayam tagki na kami to, agrebina. Okay, sige nga rodan, honey. Kasjay nga rod. Bye. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Padyak ko man ang nagtiandar ti motor mo. Saan ka kumapaya na birukan? Dinalusak ti karburador na. Ta saan nga agandar itay?
Nasaysayat sa kumangamin no dagiti kabalyo talata kuman ti pagsakayan ta. Tawan kumati parikot. Nasaysaya dahil yung motorsiklo tatang. Taday tanto lamang iparkingan. Talo kabalyo, problema to. Agraman kanin na. Sa bagay. Uwan gayam, adda ka di ibagayo, tapay abirbiro kandak. Adda. Kaya't kung ay bagakin ka tinagsasaritaan mi karagiti pada tayo manalon. Anyat nagsasaritaan niyo tatang. Mangdutok kami kanumanen iti mangidaulo kada kami. Akasukat da di apong mo amatyas. Adda nga rod napili yon tatang. Syakti mo na pinili da. Ngam kunak met ang lumakaya kon. Isuha na sa isayat no dagiti ang kabanwagan ti agbali na pangulo. Adda nga rod napili yon. Ada insingasing da. Kat sikat ti makadesisyon, Angelo. Anya, apay asyak tiyo desisyon. Gaputa sikat ti bagbagada at tumakderlangan a pangulo mi amanalon. Anya, apay asyak ti kayat da. Idin to tanagadumat ti mabalin iji San Simon. Da Victor, Iruin, Ipiring. Ken da dumapay ana tatangken alalaki ijay. Isuda ko matitutukan nyo tatang. Angelo, sikat ti kayat da. Tanasubaybayan da analaing ti panagdakkel mo. Tanasapa ka na ulila. Daytat makagapo. Anagbalin ka anatangtangken ngam nagitinagan ngay bagam. Anya, Kunada aduto kandakan ni di nagmi-meeting kami. Ngam kunak akasarita ka pa mo na. Kat pangasin, tawatim ko ti pabaklay mikin ka a responsibilidad, Angelo. jak pay amo ti sawag tatang. O sige, ikanda ka iti gundaway mo amang panunot iti amin. Kat sapay la ko ma, tadi mo paayon nagitimang namnama iti tured ken laing mo amakidangadang. Agpayso, mama. Inton o may alawasan ti pan nakadimulis dagiti kabalbalayan iji Santa Ignacia. Apurok dagiti katalunan tayo. Wen iha, isut imbaga kanyak ni papaam. Taisukan ti kunati abogado tayo. Kaya't ko abuyaan to ti pan nakarba amin a kabalbalayan iji Santa Ignacia, mama. Ay saan iha? Tama nga no adan tumapasamak agulo kat may ramraman ka. Sandat ka di apakadanagan. Kabala ka sa lakmiban ti bagik. At napaltog ko, idinto tabo ng lang ti mabalin nga isarang dagiti manalon. Ala, ibagam tungarod ka di papam. No palubusan na ka, o di nasaya at ngamno saan, di mo ko man ipilit, Chloe. Hello, Nanding. Apay nga mawag ka? Anya, adda ni schedule ti pa nakadimulis dagiti balbalayo. O, sana mabalin. Wen, umayak kita mutlang dita San Simon. Tapno makapagtutulag tayo. O, sige. Bye. Sino di kinasarita tayo tatang? Ni manong mo, Nanding. Anya timbaga na. Takunayo ngayon kay manan iji San Simon. Ada ka ni schedule ti pa nakadimulis dagiti balbalayda. Isungag tutulag kami no anya tinasaya at ngaramidan mi. Umayak to tatang. Bari nga dan tumat mapanunot ka solusyon ti problema ta. O sige, duatan to nga rod amapan intumigat. Kat pagsasaritaan tayo no anya ti kasayaatan amaaramin. Apawg, apay nga aris garam paylaang ti sumurot kinitatang mo amapan ijay San Simon inton bigat. Pabusoyam tulad tan ni tatang mo, amapan nga agmay-may sa apawk. Nasaysaya at no kaduag to apong. Amang ano dagpanggip ken kuanay ti dakas iti dalan na. Amapan wano into nagawin. Kasken ka apawk, nasiglat mat ni tatang mo. Kabaalan na asalagniban ti bagina. No, adaman agpanggap ken kuanay ti dakas. Mapanak to apong. Tamakipagsulbarak mat iti problema nagiti manalon. Agore kayo. Apay nga agkad kayo ang mapanak iti San Simon. Gaputa, jak kayat asikatipilyen dagiti manalon amang idaulo kadakwata. Anya? Naibagamit ken kan ni tatang mo? Asikati kayat da amang idaulo kadakwada. Wana po. Ngem kunak ni tatang apanunutag pay animbag. Anya apok. Uray ka sano iti panang pilit daken ka. Di ka kumaumanugot.
Mabuti nga kasi kati mangida ulo kada kayo aman nalo. Borog! Borog! Umay ka man. Ay, apay, senyor. Anya ti bagayo, tinibanda. Makita mo ka di, dagiti sang-sangwag ti lamisan. Ay, uwan, senyor. Istit side nga harap kan pulutan. Agtugaw ka nga rod taginom ta. Rugyan tan ti agrambak. Ay, anya ti rambakan tayo, senyor. Ti papanawan dagiti katalunak. Tainton umayalawas. Madimulisan dagiti babalay da. Ay, saan kay kadi ama konsensya, senyor? Paadwa bangges. Napayakas tamanan ti salodsod mo kanyak. Ay, gaputa, kasdan tola umangan adida amo ti papananda. No awanton dagiti babalay da, senyor. Talaga akas na ti mapasama ket maragsakan aglaunay. Awanton dagiti kontrabida iti biyag ko. Kasano malabdan mi nagiti umay mang dimulis na riti balbalang na ibigan. Kasano? Aday singasing ko, lumayat kayo kakadwa. Ano rito? Tangay may sala nga purok ti ayan tayo amin. Ken may sa tipagserkan ken roran. Agbarikada tayo. Tapno sana makastrek dagiti may mang dimulis ka dagiti balbalayo. Mayroon tayo taas nga si mga kilaw. O sige, manamang ka na. Manamang ka na. No kasta, saraan tayo ti pagserkan ken pagrawaran ti purok kakadwa. Ketapaman ang mabarikadaan tayo ti pagserkan ken roran. Bantayan tayo. Aging nga dumanon ti aldawan ay tuding nga panagdimulis da. Masapol nga adda nga rod agbali na pangulo. Sikat bali na pa na Pangulo may ang hilo. Anya? Sikat yung makita mo na tulog naman yung Pangulo ka na kami. Sikat yung tulungan may. Anak, saan mo kumaapahayon ti kalikagom dagiti kakadwa tayo? Sikan ti mangidaulo ti gunglo tayo aman nalon. Sikat ang hilaw! Sikat! Sige kakadwa. Awatek ti pakawasyo kanyak a responsibilidad. Siya kon ti mangidaulo ka na kayo. Kakadwa! Itatadamanen tumakder amang idaulo kada tayo. Ketsangsang kamay satay kuma amang suporta. Kadagiti amin na ganwat na apagsayaatan ti gunglo tayo. Sige, Borog. Uminom ka nagpulutan ta. Ay, uwan, senyor. Tumaugak manan. Tangat mo akas tanda butilya, salbag ka. Papa, Oh, papa, isarda niyo pa lang ginom. tapaya pagsardangan na kami kin ni Borog. Gaputa damanan sa bali a problema tayo. Pato panggis. Ano ba ng tiram sa problema? Ha? Salba. Imawag ni Ansong akatalag tayo. Kat kuna na madama ti panang barikada dagiti agtagipurok iti Santa Ignacia. Anak ti karasalan. Tapay ko mga agbarikada da, senyorita. Tapno sa Anton ama kastrek iti purok da, ti demolition team amang rugpo kadagiti babalay da. Sana mabalin. Borog! Umugim dagiti tao tayo. Mapan kayo'y jay Santa Ignacia ket ikatenyo dagiti barikada da. Uwan, senyor. Itamat lang. Kat inak pa kaumuan dagiti kakadwa. Taagturong kami matlaang ita ijay Santa Ignacia. Sige kakadwa. Darasen, kan sayatan nyo asalansanan nagitin sako tayo adarat iti pagserkan ti purokyo. Tapno sana makastrek ti umay mang dadaal ka nagiti balbalayo. Agmunag tayo tupay ka nagiti batbato. Ang mabalin tayo ngay bakal ka nagiti umay akabusor. Saan tayo ngay palubos nga da makastrek a demolition team? Patadaman nyo nagiti bunang nyo. Naisunto lang ti mabalin tayo ngay sarang ka nagiti kalaban. Ani,
Papananda burog kang dagiti kakadwana. Apay nagdardaras na apin manaw. Mapanday di Santa Ignacia. Mapanday katan dagiting barikada dagiti lugar. Sinpergwensa. Tadida ka dilat tamapanawan ti purok da? Saan? Iso ang nagikabil da iti bangen iti pagsarkan ken pagruaran ti purokda. Iso ang maparikatan da burog kan dagiti kakadwana. Talula nga aldawan. Mapanton ti demolition team iti Santa Ignacia. Ora yan niya ti araramidin da. Sandan to amalapdan ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Miguel, apay asiksikalaan. Sa dino, ti ayan ni Angelaw. Nagbati pa lang ni Jay San Simon nanang. Ngaminak tumudla danunen. Apay ang nagbatay. Gaputa isut mangiman mando karagiti tao ang nagbarikada iti pagsirkan. Ken pagrawaran iti purok nanang. Aniya? Ay, apay nga isot mangimandaw kadagiti tao. Nagaduda nga iso kumat agmandar. Nanang, nadutukan na ni Anghelo, a Pangulo mi amanalon. Isun tinagbalin asukat na di katugangan. Aniya? Ay, katapay nga impalubos mo nga isot agbalin a Pangulo yaw. Di mo kadiam mo nga asidag ti pagano isot dadaulaw. Amo, nanang, ngamisulaang ti makita mi amabalin amang idaulo kada kami. Tadaan iti na isang sangayan asaguday. Ken nasiglat, iti tayak ti panakidangadang. Nangaton dagiti nagtotoo na sinako adarat dito sunganan. Ken ado pa'y ti sanga ti damortis nga imbangin day ti dalan. Mayat nagijayas ang sanga ti damortis. Ta siit-siitan. Saan da basta magammatan ama ilisi. No kayat dati sumrak iti purok. Ken ado pa yan tinakasagana a botelya nga dakargana agas. Ngay purwak minto karagiti makasidag akabusor. Ken nagaramid da pa'y karagiti palsiit da. Ama balinda apang tirador karagiti kabusor. Nagabangan di magsarkan, burog. Ay, anak ti karasaan. Gadukit din asang sanga tinaibalandra iti ruwangan ti purok. Ket adu pa'y tinakasako anay salansan. Dara, pinudagalagit di dagiti nakasako. Ay, bumaba tayon kakadwa. Taikatan tayon dagita abangan ti kalsada. Sige, baba. Miguel, kunak man no nakarubwat kan, di ka matlaag subli, hindi ka matlaag subli. Nagsubli aya, Di hindi ka San matlaag Simon. subli. Aya, sorry po. Tapno alalayam ti anak mo. Alalayam. Miguel, kunak man no nakarubwat kan, di ka matlaag subli. Aya, ijay San Simon, tapno alalayam ti anak mo. Uwan nanang, inakton madam nama. Saan ka kuman nga taktakan ak? Madandanagan ak iti imbagam nga aramiden itanda ang hilaw. Nanang, saan kay kumaunay ngagdandanang? Uray da kalaban da Anghelo. Amok ang masalakniban na tibagina, kan nagiti kakadwana. Nasiglat di apo ko yo. Ada pagpatinggaan ti amin alaeng, Miguel. Iso ha, di ka kumaunay agkumpiyansa iti kabailan ti anak mo. Ngala, agtignay kakidain. Agrubwat kan, tain ka ni Jay San Simon. Dami ng pansit na yung ilaw! Nasaya tunay. Tadda na yung termas tayo. Uray buneng laing kada palsiit. Palatibong wano gayang laing termas tayo. Ket dakkel ti may tulong na kada tayo. Ang ilaw. Oh, apay kilyo. Anya ti bagam, takas taunay ti pardas mong imasiday. Nagiti pasurot ni Senyor Placido. Dimteng na dito San Simon. Anya? Sana mabalin. Anya ti rantada, tayo may na dito. Rantadan sa ngay katan nagitimbangan tayo iti kalsada. Pues, ibagam karagiti amin akakadwa tayo lalaki. Agpwesto tayon karagiti naramid tayo apaksol wano paglingadan. Ta posible nga da mapasamak adangadan. Bato abanggis.
Apaya di mo't lumawagan ni Borog. Noon niya rin mapaspasama kiti Purok na kiti salit ang katalunak. Isumot na iti kundri awag. Hello! Kumusta kayo titaan, Borog? Nakad-ado asa nga ti da Mortis. Ani ibangan iti pagsarkan ti Purok, senyor. Kun ado pa iti nakasalansan anak kasako at darat kadadaga. Pato abanggis. Kasta na rigat na mastek ti Purok, kasta? Ay, wan, senyor. Katanyo amin! Tapno na wayan to ti demolition team iti operasyon na. Ay, wan, senyor. Aray. Adyat na pasabak mo, Borog! Hello! Hello, kunak! Apaya di ka matanag sao? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay man dingged, tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Uray adda tayo dito kimigaw. Pasat tayo latamot. Ti lugar adim makalan tayo. Wan tatang, ken sukayan dalat tamot agiti awat da atalon. Inal daw tulat ta, ama panday jay. Iso na lang, tad adayon ton ti pagnaadanda. Sa bagay, nalawag ito'y kimigaw. Wala po, no umay na dito agbalin mo't na may sa apurok dito ayan tayo. Wen, no adu tayo ton dito agbalin to mo na purok kimigaw. No kasta, kaya't yun tisingasing ko tatang, apong. Kakadwa tayo matagiti umay makipagnagan dito ayan tayo, nakas pagarigan. Kat si ano gutak, Angelo. Uray siya. Kaya't kumat nga dadagiti kakadwa tayo nga umay dito apok. Si aan nugutak man, no iso ti makita tayo apagsayaatan ti kaadwan. No kasta, mapanak tumanan iji Santa Ignacia. Kat isingasing ko karagiti na oraman, nga umay dalangin makipagnaed dito kimigaw. Kumusta tinapana security agency, honey? Adelantado tinapanaga security agency. Taura mismo, adan binaunda amang gwardya. Kadagiti na bakante aluti iti Purok dagiti manalon. Sigurado nga adda manen nga agbuteng dagiti residente ti Santa Ignacia. No adda makita da agwardya ang nakasalikad iti palto. Lagi di agribina. Ti matagda mayor ti umawag karniya kagripina. Oh, milagro. Itamang pa'y nga awagan na kati mayor, honey. Sigurado nga da napatigunay nga ibagana. Iso asong badag di awag na. Hello, Mayor! Apay nga ado ti gwardiya dito sa Santa Ignacia kakadwa. Pinagwardyahan natin, isoy din ang kipalbalay may. Anya, Pawanag ka mo miya pagbalayan ang ilo. di kayag danag. Imayak nito'y, tadda isingasing ko anapintas, kan nalinak apagbalayan nyo, no kayat yo. Asa dino? Umay kayo nagbalay iji kimigaw nga ayan mi. Oh? Pwede, panawan may nakitawag may tita lugar. Ay, di ba yung panawan may? Umayumot lang talunan nagdaawat ka talon. Ngam ije lang kimigaw ti pagbalayan nyo, no kayat yo. Ay, panunutan di po ang ilaw. Sige. Panunutin nyo nga ron anay bagtisingasing ko. Tay ko na kon. Napintas, ken nalinak ti lugar akim migaw. Bagama min nakakadwa tayo, Borog. Tadda papanan tayo into nagsipngat. Ay, sa dino, senyor.
Bueno, intay ka di makilaban. Isong ado tayo itah amapan iti kunahyo apapanan tayo. No, may pasungal-ngal tayo di pagad. Talaga ang mapalaban tayo, burog. Ay, sa dino nga ti papanan tayo, senyor. Taapay nga inton agsip nga ti panagtignay tayo ako nayo. Pato abanggis. En tayo patakyasan namin dagiti nauraman iji Santa Ignacia. Tapno awanan buong ti ulok. Nya. Awan matan dagiti babalay dat at dimapon. Iso apagtalawin tayo idahan. Awanan ti karbengan dapay ngagtalinaed iti dakang. Imbaga kadakwada ti singasing ko, tatang. Ngayon panunutan da kanupayan na imbag. Siguro, panunutan dati kinadayo dito'y kimigaw. Iso adi da basta makapagdesisyon. Uwan, tatang. Ngayon, awan mat amuda sa bali pagpatakdiran da nga sidag. Isa pa nagkunak. Mapilitan dan tumatlang nga umay dito'y kimigaw. Mama, papananda papakandag iti taot tayo. May samat ang tinabati agwardya dito mansyon. Mapanda ka no pagtalawan dagiti na uraman nga agigyan pailaan iti purokda. Anya? Katapay nga rodyan ranada ti kastoy nga oras. Amapan, mama. Agsip nga tan. Tapno sigurado ka no nga addada amin iti purok dagiti na uraman. Mapagtalo da nga taidang. Tapay kumasaan iha. Iti dayjay akaadudaan na pan. Imposible at di da mabugtak idangag talaw. Sa maysa, awanan ti pagturugan dagiti na uraman iha. Sa bagay, ang kuna ni Mari Karitay malam, nga adda ka no nangarami iti temporary apagyanan kan pagturugan na pailang. Simpergwensa! Day tati saan apangayatan ni papang mo nga agtalinaed da pailaang iti mabayag. Iti purokda. Tamken na nga amangan no pagbalinin da nga squatter ti daga tayo. Sa may katagdalaw iti purok na Don Plasino. Pato abanggis. Saan nyo adaga na ito'y? Dagak! Iso ano kung ngagtalaw kayo, pumanaw kayon. Panaw! May so na kayo takinda ka. Ganun na kayo kaditi ng pork kaditi paparay me. Niyo? Tapagatapandag pa, iti sana na saya. Pumanaw kayon iti dagak, tawan maten babalayo apag naida nyo. Panaw! Ay, senyor. Kakadwa! Awan ti agkuti ka na ko ada pumanaw. Anya ti aramidan tayo. Isa ka tayo nagiti tergasyo. Tatergasin tayo na. Kita man no di da mapilitan na pumanaw no matirgas na. Ay, uwan, senyor. Di kami ito pumanaw. Di kami pumanaw. Ura niyo di mapasama. Sige! Purwakan nyo idan ni titirgas. Alaman no anya ti aramidon da. Sige, kakadwa! Ay, senyor, nakasaganan daga ti tergas. Isong aron ng purwak yun ni ti ayanda. Ang ilo, apay adi ka bala sumrakiti balay. Rabin, Sa anak pa makaturog, tata. anya ti pampanonotan? Malaglagip ko mananday dinanang. Anya? Jak narik na ti bara ti pamatig na. Gaputapim mo say, hindi ipas ngay na. Pasol ni Don Placido ti panakatay-tay dinanang mong ilo. Kabulanan na. Idi pilit na pinagtalaw na kami ide San Simon. Oh, Tiyawanan pa na Don Placido. iti panang kamkamat kada kami ide dagiti pasurot ti kuspag adon. Napaanak adirbeng ni nanang mo. Ngay sunod yung tinakatayan na. Dumtento ti aldaw abalsak day chay adon.
Nagtataraydan ng uyat dan burog. Sige, kamatin nyo ida! Papanawin nyo ida ti purok, aging gati makadayuna! Madadamanan ti puting da, hindi makangag ti putok iti paldog. Sige, kakadwa! Paputukan nyo pa ida! Napalalon ti puting da. Sige! Panawan yun ti purok! Pumanaw kayo amin! Ada tuk-tuk iti ritaw. Diyos ka, ada samat ka numay agpatay. Bumango na, katitinag itayan damikil ka ni Angelo. Nairot ti turog dang agama. Apo, may kabiman. Kasyas ng tabi. Babae, dagiti agtuktok tao. Ay, ringag dagiti kabalay ka. Ay, Miguel, ang hilaw, agring kayo. Nanang, apay. Ada agtuktok iti ridaw. Sino kumamat yung may tigas to akaldang tirabi nanang. Mga nararapat yun lang, di ko na yung nagtuktok. At saka talaga. Apo, tatang, apay. Agar-arapap saan ni Apo mo baro. Kuna na nga da ka nagtuktok ito rin. Apo, pasangbayan na kami Apo. Ne, padangag peso. Ay, mabuti nga amapan mangilukat ti ridaw. Iso ariniin kayo. Palto ko. Isa ka na. Apay nga inkasam ti paltog mo ang hilaw. Amangan no kabusor da kita. Isa rumbang langag sa ganak. Oh my God. Doata mapan mangilukat itiri daw ang ilo. Agore kay tata. Siripon pa nga umunay tirig kang tididing na sino na kita ngagtuk-tuk-tuk. Nakadayon dagiti awan balay na dito Santa Ignacia. Mabalin tayo kadimatan ti agawid. Dua talang agawid di mansyon. Agbati dagiti kakadwatang imay. Taapay, senyor. Masapol at tumulong na pa lang kadagiti na destino dito ya gwardiya. Amang bantay di pagserkan ken pagruaran di burok. Amangan! No agsubli dagiti napatakyas tayo nga agindag. Agyaman kami ta pinasangbay da kami matlaang Miguel na nasalod. Uwan, ngam, pasensya kayo, no di mi ilukat adakos tiri daw. At di mi matnamnamaan nga daw may itikastoy akal na tirabi eh. Nanang, kaya man kiti mangipabura kiti danom tagkapi tayo. Alawan, mabiit lang nga raw kakabsan. Ay, agyaman kami nana. Kakapsat. Sa dino nga rot kaya nakita asawa yun. Apaya puro babae kayong madamin ngay may dito kimigaw. Nabati da dalan Miguel. Tapay. Antara ti agsublimat lang iti purok apaman amakapanaw ta dun Placido. Kasta ka di. Agam ti problema. Ang mga no pinabantayan ni Don Placido ti Prokyo. Katinan ipalubos nga da sumrek kada kayo. Tawan mo tin nagiti balbalayo. Naimas ti kape no kastoy nga wanturog. Honey, saan ko napuutan ti isasangpet yung kaniburog? Kasangsang bed milaw na'y. Awan bolos torog mi Agripina. Kumusta nga rin tinapanan niyo? Nagbaligi kami merlangan ng papanaw kadagiti agindagiri ay nang runa kadagiti awanon pagtangan da. Saan danto nga tangag subli? Pinabantayak ti pagserkan ken pagruaran riburok. Tapno sandan na baka subli. Tanya kumapay ti sublianda
E dento tawanan dagiti pagtangan da. Angela pahog. Papayapong. Anya ti bagayo? Dagiti asawa, dagiti simangbay dito balay idirabi May damitan dito ikimigaw. Adada ita dita arubayan ang makisarsarita ka dagiti asawa da. Nasaya tayo may daapong. Dito yan ti pagsasaritaan mi. Ngala, ingka nga rudin iti ayanda. Sika ti birbirukan da. Papa, basit langan dagiti nabati iti purok a katalunan tayo. No dagiti langan saan anauram ti babbalay dati aday jay. Well, mabilbilang dalangan. Ininot mo't langan na mapagtalaw tayo ida amin, Papa. Kano mapagtalaw tayo amin ida. Awan tumot ng dibong diolog. Ay, Mayor. Mawag kanya ni Pidot. Anya timbaga na, borog. Awan ka numat lang tinagsubli ka dagiti. Napatakyas tayo akatalunan nyo, idirabi. Isa damdamagan na mabalindan ti pumanaw iti purok. Bagam ngagtalinag da pa lang amin ni Diyay. Tamangan wad da makapanunot ngagsubli kadagiti pinapanaw tayo. Kakadwa. Amog anarikot ti sasaaden nyo iti agdama. Tanapilitan kayo ang nagbakwit. Gapoy ti panang papanaw kada kayo ni Don Placido iti porokyo. Danto lang daw kada kami na dyan Don Placido ang ilaw. Balsan ni. Saan lang ang da kayo tagtarigagay amang balas ka ni Don Placido? Uray ni Tatang. Gumay gayab-gabmet ti pungtot na kenkwana. Uray siya. Naitanamet iti barukong ko ti gurak kenkwana. Gapoy ti pan nakatay day dinanang ko. Kasta raw, balisan tayo tunay dyan Don Placido ang ilaw. Wan, ngem saan paya kadag ito'y? Tawan gaway tayo kenkwana. Masapol nga isaganaan tayo ti panang singir tayo kenkwana. Ado na yung tibasol na kada tayo. Talaga nga doon. Ngem saan kumapaya dahil ti panunutan tayo. Nudikat tiyagdama. Iso at isaludsod ko. Mayat kayo kadimot langan. Adito'y kimigaw a lugar mi ti pagnaadan nyo. Huwag nang ilaw. Ay, huwag nang ilaw. Nasaya at no kasta. Tauray no kayat yu ti agsubli iji Santa Ignacia Apurkyo. Sigurado ang nakabantay itan dagiti tao ni Don Placido. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Papa, pwede pinagsubli dito yung mansyon dagiti daddo maagwardya tayo. Gapo ta pinagbantay ko pa langit da. Iti purok dagiti sikod akatalunan tayo. Tama panunot nga tapay lang, dagiti katalunan tayo abinog takyo, anaw raman. Nga agsubli iti nagulukan nakiron apurok na. Kaya't ko masigurado nga awanan nagsubli. Iso nga jay pay lang dagiti pinagbatik at tao tayo. Malas at talaga dagiti katalunan tayo, Papa. Tano ka, ano pa nga ibagbagada nga agdanton maipaima kadakwada adagatay ko. Kat isumati baligi, apa nagpatalaw tayon kadakwada. Dito'y San Simon. Hello, Manong Goryo. Kumusta kayo anabati dita Santa Ignacia? Anya, taapaya kas kay labalod ako nam. Anya, gwardyado lat ti pagserkan ken pagruaran. Ket awan palubusan da arumwar ken sumrek iti purok. Kasta, sana mabalinday ta Manong Goryo. Kasano nga ruden dagiti taraken nyo. Ken ti panang taripato yo kadagiti mulayo iti taltalon. Sige, bayan nyo. Pagsasaritaan mi ti problema yo, kadagiti kakadwa tayo, ngay mayan simbang bay dito ayan mi. Kakadwa, agbalbalinin na kaslabalod dagiti nabati a kakadwa tayo iti Santa Ignacia. Tas saan ka na palubusan dagiti gwardya, a makarwarda iti purok. Sana mabalin na paritan day da arumwar ang hilo. Ada na panunot ko amayat ama aramid kadakwada.
Anya day tatatan. Mapantay iti balay da Don Placido. Kat ibaga tayo kenkwana asaan na may parbengtar aramidin dagiti tao na karagiti nabatbati a residente ti Santa Ignacia. Sigurado, ni Don Placido ti akin nakamitar aramiden ita dagiti gwardiya ijay. Ket agsusubang tayo lang. No iso ti kasarita tayo. Sino nga ro ti rumbang ngayon tayo kasarita, Angelo? Para kanya. Nasaysaya at no ni Mayor ti asit kan tayo. Tayo so ti pagpatulungan tayo. Well, magpwesto na ito, Angelo. Sayaan pa yung kilo. O sige. No iso ti kunayo. Mapantay nga rod kini Mayor. Tayo so't mangibaga kini Don Placido. Ngay pull out na nagiti tao na ije Santa Ignacia. Nag-agot-ot isugat ko, senyor. Sige, Borog. Tumaog ka pa eh. Pangikati ti stress. Oh, Uwan, senyor. Inton may boss tinagyan ti botilya sang sangwanta. Mapanmunto kitaan dagiti kakadwa tayo. Ije Santa Ignacia, Borog. Uwan, senyor. Chloe, Papa, nangibaunan niyo kinibarog. imbaon ko ije Santa Ignacia purok dagiti katalunan tayo. Anya man ang timapan na ibagay jay. Mapan nagitaan dagiti tao tayo. Pambaran na mutta namang kumusta. Kadagiti nabat-bati arsidente iti purok. Agrek-reklamo da kanon, Papa. Gapo iti sana pa ng palubos kadakwada dagiti gwardya arumwar iti porok. Masapol ngawan pa'y lang rumrumwar. Tama nga nuag CCM dagiti sigod arsidente. Ket makikiddan da sumrek. No adda mapalubusan kadagiti adda ito nagarumwar sa danto sumrek. Wana, nga kasano nga rodan dagiti dingwanda, Papa? Kanti pa ng taripato da kadagiti mula da iti taltalon. Awan bibiyang ko nga uray matay dagiti dingwendaken mula da. Basta iso ti pangadeng ko. Ket awan ti mabalay na rumwar kadakwada iti sumag mamano nga aldaw. Ay, Miguel. Handa kay matgayaman anapan ken Mayor. Kumusta ti pagnayaw? Awagan to kano ni Mayor ni Don Placido nanang. Katibaga na. Ngay pull out na nagiti gwardya. Iti da jay apro. At no saan ngagtungpal ni Don Placido? Anya ti addang ni Mayor. Pilaan na kano iti kaso no makipinatangken latan ni Don Placido nanang. Ngala. Sa apay ko magaraw taagbutang ni Don Placido. Takaasimot dagiti nabati a residente iti Santa Ignacia. Agbalbalinda na balog. Wan nga rod, nanang. Ay would kayam ni Angelo. Sa dino ti ayan na. Apay nga awan. Di maga si Jeprok. Takayat na makita. Ken makumusta dagiti kakadwa tayo nanang. Mayat-mat no di magas. Maamuan tayo to kenkwana. No anya ti kasasaad dagiti nabati a pumurok iti Santa Ignacia. Ay, saan mo ang mabalim di sumurak iti purok, Angelo? Apaya paritandak. Kaya't ko lang nga kumusta na iti kakadwami iti unag adiyo kaya't ida palubusan arumwar. Isot bilin ka na kami ni Don Placido. Pagbalinan nyo idan abalod kasta ka di. Ay, awan ti bibiyang mo. Nukas taman bilang, Angelo. Basta isot ti bilin ka na kami iti amo mi. Makabasol kayo. No diyo palubusan ida arumwar kan sumrek iti porok. Kan lisyan nyo kit din tidalan ko ta sumrek ka. Saan mo nga ipilit ti sumurak? No kayat mo tinasayahan. Magisarsarita ken kan itinasaya at burog. Iso adila mabalin. Pangasim. Tapalubusan na ko na sumrek. Noan niya tayo baga kita damo. Kat saanan amabaliw, Angelo. Iso nga, tinasayat kat agawid kan. Saanak nga gawid. Aging gajak makita dagiti kakadwami ti uneg ti purok. Saan ko mga agbalin na natangkan ti olom, Angelo? Pumanaw kan ko na. Kunak ajak pumanaw. Aging gajak makasarita ken makita dagiti kakadwami. Yanak ti karasan. Da ito'y sakit dito urayam tapno pumanaw ka. Unaan kan.
Damat paltog mo. Pinaltugam ti takyag ko. Naibatakon ti paltog ko. Matay ka! Umay ka, Borog! Ay, batanak! Dinaklangasan! Ibatanak ang ilaw! Sige! Paltugan dak no isot kaya tiyo. Ngem siguraduak. Una amatay ito'y pan nakapangulo yo. Saan? Di kayag papatok. Mairam-ramanak. Ama paltugan. Nupatayan nyo ng ilaw. Di kayag papatok! Hello, Mayor. Apay ngay nawagan dak. Anya ti bagaya. Anya? I-pull out ko nagiti tao kiti purok nagiti katalunak. Patwa panggis. San ka makiramraman iti problema mi kadagiti katalunak, Mayor? Adya, imbay na nagreklamo king ka. Apayasa na siya timbayanda. Andrea. Imbagadang awan maganap dano siya timbayanda. Pues, ad-addang awan ti magganap da iti ay da kada kayo. Patwa panggis. Balbalagan na kanudyak papanawan dagiti tao kiti Santa Ignacia ket ipila na kiti kaso. Anya, gaputay tay tibilin ko kadagiti tao ngawan pulos parwarag iti purok. Agilo, kumusta ti daragas mo iti Santa Ignacia? Adda sana na saya tapagtang tatang. Anya? Pinaritandak dagiti pasurot ni Don Placido. Nang runa da Borog. No kasta, saan ka nakastrek iti purok anang kumusta ka iti kakadwa tayo? Nakastrek matlaeng. Ngam napaltugak ni Borog. Anya? Saan kaya madanagan, ta saan na tayo? Tilang takyag na ti pinuntaak. Inunak lang, itay asutan na ti paltug na. Kadag iti kakadwa na. Anya tinaramid da. Idinto ta damat amin paltug da. Itay asutan da nagiti paltug na. Ginamatak adagos ni Borog. Kat pinagbalin ko akalasag. Iso nakastrikak matlaeng ti purok. Kat nakita, ken nakasaritak dagiti kakadwa tayo. Ani, amumat nga tatirigat ti agyan iti pagbaludan. Kat saan lakit di nga agang angaw ni Mayor iti naibaganakan ka. Patwa panggis. Tigat kinabiyangot ita ti Mayor tayo Agripina. Gapo iti ipapandamigil iti opisina na anang ireklamo kan ka. Iso pagawid mo dagiti deploy mo at tao tayo ije Santa Ignacia. Di mo kayat amakaswan ka. Diyak pa'y nakadesisyon nita. Kaya't ko makasarita nga umuna ti abogado tayo Agripina. O sige nga Rod, awagam ta kasaritam. Di mo kuman baybayagan. Anghelo Apaw, iti inaramid mo kini Borog. Kat kumay kayab lakit day ti pungtot matkeng ka ni Don Placido. Anya ko manong kasta po. Sarak ama butay. Yak kayat nga at tadakas ama pasamak kan ka Anghelo. Awan po ti dakas ama pasamak kanyak apong. Iso adi kay kumamadanagan. Liklikam kumangarod payla ang ti agpakita kadagiti ka kontrata yaw. Wala pong. Di kay madanagan. Sa anak mo't amak mapan iti kampo na. Oh, Borog. Apa si Mangpat kamatan? Ay, kadwak ni Dinaw, senyorita. Tayo so tinagmaniho. Sa anak ama ka maniho. Tapay, nan ano tatakyag mo? Imay niyang hilo ije Santa Ignacia, senyorita. Nagbinara ti saritaan mi. Agin ga nagbinunot kami iti paltog. Kat naunanak. Aniya? Ang damatan paltog ni Angelo. Kat nasigsiglat pa yan ngam iti si Kapo Maltog. Ay, napatsambala ang senyorita. Ha? Saan ang mabalinda ito nga inaramid ni Angelo? Ay, talaga ajak mapalabas da ito, senyorita. Iso nga, ano pagtumat lang da ijay nga Angelo. Anay ko, naut-ut ti sugat ko, senyor. Patwa panggis. Sana mabalinda ito ngay naramid dakin ka. Nang runay ti dayeng Anghelo.
Ay talaga kaya't ko abalson, senyor. Patayaw kon no agkita kami pa'y. Tanda! San nagmanalastugan na kas na burog? Tanasigsiglat medlangem sika? Ay nakachamba lang, senyor. Into nagimbag risugan mo. Ingkay tubirukan. Katibagayo kayat ko akasarita tinalapat. Anya? Saan may apatayan adagos na makita may, senyor? Saan? Tamangan no isuntumanan di pa kay baludak. Uwan, kaya't ko mabalas iti inaramid na kanyak, senyor. Pues, di ka ritem to ititinakyagan no kayat mo. Bastawan mausar patadam, wendo paltog. Agyaman na, no nagsarita kayon ka ni Don Placido, Mayor. Juan Mayor, sapal ako mga rod, taaramidan natin bagayo. Sige Mayor, agyaman ako na iti awag yo. Sige, bye. Sino di kinasarita ang hilaw? Ni Mayor Hapong, Anya ti imbaga na. kinasarita na kanon ni Don Placido. Ket, imbaga na. Kasuban na ti illegal detention. No di da pala palubusan na rumuar kan sumrek dagi tinabat-bati a residente ti Santa Ignacia. Agtumpal nga taan ni Don Placido. Sapal ako tayo pull out na nagditaw na iti purok dagi ti katalunan napong. Tapno sumardang matan ti tensyon iti Santa Ignacia. Tata? No adda tayo diti kaslas sumalibukag tiriknak. Ta malaksid ang nalami istipol o iti angin nga aggapo iti daya. Ket uni pa dagiti tumatayab ti mangmangag. Udno reta, Angelo. Natal na rito ang lugar para kada tayo. Tadayo ije San Simon. Kat sana nagbiddo tagiti may maten nakikadwa kada tayo ditoy. Wan tata, angam. Agure kayo man ta. Uminom tayo ti tubog tinyog. Mawawak. O ala, ulim nga rodin da jay adu ti bunga na anyog. Takalugan ta bro. Sana na masapol nga agbannog kayo pa amang huli. Dahito yun ti pang puros ko karagdya bunga tinyog. Naparigreg mo amin ti sangaraay anyog bro. Lain kagaya mapumantog. Angelo! Dagiti kakadwa tayo ang pagtalaw iti Santa Ignacia, Angelo. Imay damot dito yung kat nakita dan tilaing mo apo malto. Naimas tiarak no kastoy nga dot pakaburi-burak. Pato panggis. May samot dayjeng ang hilwatumanor ngagbalin na kalaban ko. Ngamdiyak ipalubos. Isungay tatanas sa babae. Pung ilikon dagduba sarana. Akayat ng isang dokaniyak. Ati silbon ko. Sino nga tamot da ito'y disturbo nga mawawag? Hello! Hello, kunak! Apayad di ka subungbat. Sino ka disturbo? Mayor, da kayo matgayam. Ladingitak. No di ka mat ngamin simbong batadagos. Anya ka diti pagayo, Mayor, tayo nawagan dak. Anya, pilaan na kiti kaso no diyak papanawan dagiti tao kaya Santa Ignacia. Tikat laing mo ang makiraman iti problema ti sabali. Sige, Mayor. Ibagak ka dagiti tao ngagsublida amin ang diti mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Wen, talaga na siglat a pumaltog ng Angelo. Iso adi tayo nagbidot anang pilikin kwa na pangulo tayo. No tari gagayam ti may sa abanag. Magunod, wano masursurom, baban ti anos, sakripisyo, kan kinarigta.
Kaya naman tumada ni Tipantog. Tumi kumamal. Nangag mo, Angelo. Gapo iti nakita da kinalaing mo pumaltog. Agambisyon damutan amadan iti paltog. Sige, nagasim kayo. Ipamuspusan tayo. No kasano amadan kayo mat itipaltog. Nasayat, Angelo. Tanuan mo tayo amin ng tagigam iti paltog. Saan na tayo ito na basta may kuspil ni Don Placido? Mapan kay di Santa Ignacia. Ket di panaw mo dagiti tao tayo ijay. Anya, naita pa yan, senyor. Bigla matlatan ang nagbaliw ti pangadang yo. Gapo tay mawag kanyak di Mayor. Ket kunana ipila nakiti kaso no jak pa pull out dagiti tao tayo ijay Santa Ignacia. Iso ang mapan mo ibaga. Ay, unang sana pala makamaneho, senyor. Ayabam ni Talyo. Taysot ka doon mamapan. Isot ang drive. Sige, senyor. Yung kami nga rod ginitalyo. Mama, papanan detalyo kan burog? Nagdardaras na matarimuar. Mapanday di Santa Ignacia, iha. Tanya manan ti mapanday ba nga ichay? Imbaga ni papang mo, nga i-pull out dan dagiti tao tayo ang nakabantay jay. Anya? Imawag namin ni Mayor. Kat kunana apilaan na ti kaso ni papang mo, no di na paila i-pull out dagiti nakabantay at tao iti Santa Ignacia. Talaga piangot-ngot day dyan, Mayor. Wag na rodi ha. Iso ama sursuron unay ni papang mo kankwana. Mayat ko man lumaban tumanan ni Papa, kas Mayor. Nariyatan ang mga abak ni papang mo, iha. Nadadaalan ti reputasyon na. Tida kay itong ti lumaban, Mama. Kung nga isman ti sumrek iti politika tanagulo, iha. Wan ang amsipo tawan ni Papa iti turay. Kasta tayo matlay kuskuspilan dagiti agtuturay, Mama. Talaga kasta. Ngam oray. Ta saan da tayo abas na may pababa? Gapot kaado ti sanikwa kan kwarta tayo. Sa bagay, nabilaglat ta ti kwarta, Mama. Tangtangadan dagalagta, no amuda abak nang ka. Anya ti kunam Miguel? Ambisyonan mat dagiti kakadwayo aman nalaw na maadaan damot iti paltag. Wala nang. Apalan dati kinasiglat nga ang hilwa pumaltog. Iso ako na di apo ko yo. Ngay pamuspusan na no kasano madan kam amin iti paltog. Saan, Miguel? Adda agumulo ti biyag tayo, no adda amin paltugyaw. Panagkunag, nasaysaya at no adda paltog mi amin anang. Iti kasta, saan na tayo ton basta may ruruman ni Don Placido? Anyat ko naman ang kuryo. Pinaikatan ni Don Placido dagiti tao na dita porokyo. Nagsayatan no kasta. Siguro, nagbutang iti saukan kwa na ni Mayor. Ngay darum na, no di na pala papanawon dagiti tao na dita Santa Ignacia. Sige, manong kuryo. Bayan, tayo bagagto ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti nagdapatan dito kimigaw. Sige nga Rod. Bye. Angelo, dapat kinasawam iti cellphone. Ni manong kuryo tatang. Impadamag na. Pinul-outan ni Don Placido dagiti tao na iti porokda. Anya? Ne. Nagsayatan no kasta barok. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa tayo nga dan dito ikimigaw. Numamuan da dahi nga impadamag ni Guryo. Lakit di tatang. Iso na lang. Ta saan dalat ta mabalintag subli iti porokda. Ta di mutlat ta kayat ni Don Placido. Mapatakdaran dagiti nabakan ti alote iti dagada. Agulimag kayo kakadwa. Agulimag kayo. Tada na pintas sa damag nga ibaga kada tayo ni Angelo. Imawag itay ni Manong Guryo. Kat imbaga na. Pinul-outan ni Don Placido dagiti tao na anakabantay iti porokyo. Mabalin nga rin ito sa mablay. Anya,
Impagarup ni man no dito'y kayon kimigaw nga agnaed. Ngayon pagpatakdaran yon karay di balbalayo kakadwa. Alam, lagi tinapapatag, banag niya, gamit may. Dito. Kunaklakit din no ibabawi yung tagnaed dito'y kimigaw. Sige, di yung arudan baybayagan ti mapanijay. Tapno saan kaya amamaliman. Masapo lang makasubli kayo matlang dito kimigaw. Dami nandito'y mansyon, dagiti tao tayo, senyor. Pinagbantay yo iti purok, dagiti katalunan nyo. Ibagam kadakwada nga gridam dalad tayo ti panang bantay dati ti mansyon. Ewan, senyor. Masaludsod ko man gaya. Anya ti plana yo iti bagbagada. Nga adan to may paima at titulo ti daga kadagiti katalunan nyo. Naalakon dagiti nagnagan dagiti bagbagada amay kan. Ket pasi kadagiti nauraman iti babalay da a pinagtalaw tayo. Yan nga ro ti plano yo, senyor. Tay kunakon nga uray anya ti mapaspasama. Yaki palubos nga damayawat kadakwada apaset ti dagak. Unang kalaban nyo ti gobyerno, hindi yung latay palobos, ako na ayaw. Nga ada maipaima adagayo kadagiti katalunan nyo, senyor. Uray! Sana ka mabutang. Iso nga isagana yo di lukan taintay jay hideout. Kaya't ko makasarita dagiti kakadwa. Ada pa ilang panagsakit ti sugat ko, senyor. Ha? Siyag tondag maneho. Tay tamot nga min. Tagkup-kupasan ti kinasiglat mo. Iso ang naunan na kadayjay nga anghelo abimunot ti Tipaltong. Tama, napananda pa pakan Borog? Adda ka no kamiting ni papang mo. Iso arimwarda ka ni Burog. Asino? Diyak po, tadi na matimbaga. Ipalubos tayo kadilatan, amaagaw dadagiti daduma at taltalon tayo. Kuna ni papam. Nga aging gaaddaangas na, kat di nanto ipalubos nga adda may paima kadagiti daga tayo, kadagiti katalunan tayo. Wanang, adamat tanim pangrok at iti maseknan nga opisina. Apabor kadagiti katalunan tayo, mama. Uray, iha. Saan tayo basta itadlatan ti anyaman apaset ti taltalon tayo? Ilaban tayo matikarbangan tayo? Kagadwa! Dumngag kayo anay bag. Nadamag yung matngatan, apinul out kon dagiti kadwa tayong agwardya iti purok dagiti katalunak. Amin dagiti napagtalaw mi kadaburog a katalunan. Diyako ni palubos, aso kayin da pa itinyawat ko kadakwada dagak. Senyor, saan tayo lakit di ang mabantayan amin apasat ti kataltalunan nyo? Gaputa sobra ti kinalawa na. Talaga nakapso ti otek mo, Borog. Ado ti pamuspusan. Tapno saan nagamulwan dagiti tao, weno dagiti katalunak ti dagag. Anya pamuspusan, senyor. Patayin yo ti asino man na makita yo kadakwada kadagiti na pagtalaw aman nalon at tumapog iti talon ko. Anya? Tapno aguteng da amang talunan kadagiti dagak. Senyor, nukasta ti aramidan dagiti tao tayo. Gitda kayon tulat tati mapabasol a mastermind kadagiti pamapatay nga iwayat da. Saan? Tagpamarang datulisan? Weno saan kat dragatik? Kat napagtripan dalang tipimanay. Weno saan patong paranday day tinukan tapno disgrasya ti muna nakatayan nagdipiktima. Ado ti mabalin na pangliklikak burog. Ket santo amay raman tinagan ko kadagiti may wayat na pamapatay. Gail, alis tumat dagiti na pan ni Santa Ignacia. Nakasubliman ay dagiti na pan. Imbaga nga min ang hilo kadakwada nanang. Adi na orayan tinasipnget a panagawin. Apo, tatang, Okay. napinta sa damag. Ne, Kau awag kanyak ni Mayor.
Anireta, baro. Inton lawas na kanon ti panang ipaima ti maseknan nga opisina. Kadagiti titulo ti dagaan agraryo. Oh, punno ka di deta, Angelo. Ngun tatang, naitati imbaga ni Mayor. Oh, Apo, apay nga sangit kayo matinanang. Di kay ka rin maragsakan nga dan nagapuanan mi itinabayagan nga ilablaban mi apa nakagraryo ti daga ni Don Placido. Ama, anak ko. Managsakanak. Luha ti ragsak ti panagarimay ang dakiti luha. kakadwa, imawag ni Mayor. Ket imbaga na, adag itinagasat nga umununa a benepisyaryo, iti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno, ket awaten danto dagiti titulo ti daga, a may paima kadakwanan. No pa'y basit kayo pa'y lang nga napagasatan. Kat naragsak kami lata, di pa'y nakagunod iti lablaban tayo, kakadwa. Tayo ti kamao dyanan na, at dan makita ang nagapuanan tayo. Ay, yaman kami kada kayo, Miguel. Ang hilaw. Di mayalat kada kayo itabaligi yo. Kat baligi tayo amin, kakadwa. Mama, ada akon. Oh, Kat, ada ka di matlang tayong pagatang ko kan kay, ha? Ada, mama. Nangin na matimbagayo abayad na. Saan na bali? Tinapatag kat nakagatang ka. Wan, mama. Kamamuyo ka di ngay tagawid ha. Katitisan ta Ignacia, tinagna. Anya, apay nga itsay tinagna, midin to taad-ad dayo. Nambarak mo tananang kita kadag itinabat-bati a residente iti Purok, mama. Oh, anya nga rod ti aramiden da, itay malabasa mida. Agdadayada iti balay dagoryo, mama. Anya, agkasangay ka di dayjay aguryo, tako na mga agdadayada nga oray basit dan nga agkakaaruba. Awan ti nag-birthday, mama. Ngam ko na tinagsaludsud kalakay. Ari ng bakan dati kaaddan ti benepisyaryo. Ti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno kadakwada. Anya ti aramidan tayo. Agragragsakan dagiti katalunan tayo. Gapo iti katdanton may paima kadakwada abukod ta adaga agamuluan. Agribira, di ka uray agdandanag. Bay amlat ta nga agragsak dagiti jaski katalunan tayo. Ay palubos tayo kadilatan amay paima kadakwada dagiti daga tayo. Relax ka lang. Tay kunakon, bayan tayo latay da nga agragsak. Pabusuyan tayo ida. Anya ka diti planom. Urayan no anya ti sumaruno ama pasama. Miguel, inkamada ni de San Simon. Miguel. Di mo't naalayo amin na nayada iti gamit yo, iti panagsubli yo, iti kalman, iti sigo na purok yo, kakadwa. Well, naalami amin na. Katapay nga roda ko na yung agsubli kay manan ni San Simon. Ting kami agasikas dagiti mula kanding 1 May. Miguel. Un gaya man niya. O sige, inkay nga rod kakadwa, ngam di kayag baybayag. Kenalan yun ton dito'y dagiti taraken nyo. Tadi pa'y iso apampanunutan nyo iti pagtalunan nyo. Hello, Dado. Anya ti bagam ti mawag ka? Anya? Adda sumagmamano aman nalon, a pinagtalaw tayo ti adda, iti kataltalunan, winutaltalunan da. Pato apangkis, saan na mabalin? Aramidin yung tibilin ko. Sumapol kayo kadagita na pagtalaw aman nalon, ngagbasak-basak pay lang di tadaga. Wan, nga maganad kayo lang. Yak kaya at nga damatiliw ka na kayo. Sige, bye. Senyor, sino di mawag? Ni Dado, tayong padamag na nga dadagiti pinagtalaw tayo aman nalon, anapan ng istimar pay lang kadagiti mula da iti taltalon ko.
Nga uray no pinagtalaw tayo idan. Anya, talaga anatang kanti ulo dah no kasta, senyor. Wan nga rod, Borog. Iso nga imbagak kadadato nga aramidin dati plano tayo. Tabareng numabuteng tondag iti daduma na pagtalaw a manalon ngagbasak-basak iti daga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan ni Tatang. Napan ti Jason Simon Apaw. Na inawis ni Pasyo nga agburas da ka dagiti natenda na aglabos da ka naong. Kasta? Kunak no saan anapan iji San Simon? Apay ka di Apaw. Wano, ada papanan nyo kinitatang mau. Ibagak ko ma, amapan kami agsangat iji karayan. Tanakitak, pimigsa ti ayos ti karayan. Gapoy ti panagtudo na iji surong iti kalman. Ni panyong gan si Biulat tante ayabam Apaw. Sige apo. Nagarugit din ti bunga dagiti tarong gan sitaw mo, Pasyo. Organiko aganagan ngamin tinusar ko karag timulak Miguel. Talaga amay mayat ti organiko aganagan nga usaren. Iti kasta, saan nga agbalin analsem mo unay ti daga? Ha? Anya da dya putok kinasok. Napaltugan, Nicolas! Nicolas akadwa tayo. Napaltugan. Nagado alamos tinagyan na. Dandanin na gudwar at itimba ng ipakbuak. Ano lang? Sabi nila Apaw! Ni apong iyagtartaray amang pupukaw kanya. Tumakda nga ko. Ang lalaki di padamag na asanan sayaan. Tapay ng imay dito karayan. Nagawa na konsensya tinang patay ka Nicolas. Sino tinakita yun ang paltog ken kuha na Tatang? Saan mi nakita tinang paltog ken kuha na angelo? Nakangig kamilatan iti putok. Kat nakita mi, anak kusbo Nicolas iti ayan tinwang na amadamangay papaharap na. Saan nga ta? Nga damanin pa kay naigan ni Don Placido iti dahito napasamak agreement? Mamuan tayo to, apama na malpas ti investigasyon na iti pulis. Ngiti ko na yung mama? At naman na napasamak ka pamaltog dito San Simon? Wan iha, kat may sa aman nalon tinapaltugan, wano na tayo. Unay matan? Manipod sana na ni Papa ti Mayor dito San Simon. Nakadadumatan di mapaspasamak a pamaltog dito lugar tayo. Saan lang mapatay ti agrarayra dito'y ili tayo? No di kat pati droga, karnaping, kidnapping, robbery, kat naduma payak kita ti kinadagas. Dahil pakakitan na nakapsot ti liderato ti Mayor. Kan ti hepe ti pulisya dito'y ili tayo mama. Ay, mayat kumano ag kandidato manan ni Papa. Kunakmet asaanan ang mga bak ni papang mo, tanadadailan ti record na. O, di na kayang tungarudan, mama. Kasanong arudan dagiti negosyo tayo? Adda kami matkini Papa, mangkita? Bahala, adalagtuan na imbag. Mayat, no labanan yun to ti agdama ita a Mayor, mama. Tabarang mapasubli tayo ti sigod a kinabilag tayo dito'y San Simon. Hello? Hello, Don Placido. Sino ka? Nalipatan niyo kanimanan ti boses ko, Mayor. Miguel? Agyaman ak no may busisan dakmetlangan, senyor. Anya ti bagam tapay ngay mawag ka. Ada lang damagak. Tanya ti damagam? Ada ka di tao yo pinusgan nyo amang bantay karagiti taltalon nyo, senyor. Anya? Patwa panggis? Tapay damdamagam lay da. Masaludsod ko lang. Kaya nakpayasilwal ka nagiti sa ludusod na. Hello, senyor. Dengdeng ganda ka di. Apaya di kayo magtanagsaon. Wan, dumdum ngegak, Miguel. Apay nga ro dadi yung sumbatan ti saludsod ko. Awan yung baong ko at taok amang bantay. Itinalawa ang kataltalo na.
Nga maguray ka man, apay nga minadamdamagam. Kapoy tinapasamak apamaltog iti sakop tinagayo, senyor. Niya? Patapom ka di manan nga dapa kay naiga kiti dayjay anabasamak? At damdamagak lang, senyor. O sige, awanan ti saludsodeng. Bye. Pato, pangkis. Anya, inawagan niyo ni Don Placido, tatang? Wenang hilo. Aring ko nag. Numaban ni itak babaen karagiti sa ludsod ko kinkwana. Ngam nalay nga si mong bata. Anyat sinaludsod yung kinkwana, tatang. Sinaludsod ko. No adayim baw na tao na mang bantay karagiti talon da. Ket, anyat insungbat na. Kunanamot nga awan kano timbabaw na. No kuma imbaga na nga da. Posible at tao na tinang paltog kinikulat. Sige, Buroga. Tumagay ka ba? Ay, uwan, senyor. Tilo ko, Miguel. Tiya mo na siguro kat mabanitan na kadagiti sinaludsod na kandak kita, Buroga. Ay, anya nga minti dinamag na kada kayo, senyor. Sinaludsod na no at tao ngagbambantay kadagiti talon ko. Anya. Naimbagak nga da. Sigurado asyak manan ti atapan da mastermind. Iti pan nakapaltog ti may sa kadakwada. Iti tingat kataltalunan. Ay, sandang amo. At tao tayo tigan man, senyor. Wan. Sabay na kumata mabutengan dagiti duma ama paridjay. Kumusta nga tante resulta ti investigasyon dagiti pulis iti panakapapatay ni Kulas? May papan kano iti utang tikit kita ni taragiti pulis. Posible. Nga iso ti poon tinang patayan da kinikulas nanan. Aniya? Apay, ado aya ti utang daya a Kulas? Ado gayam tinalimod nga utang na nanang. Gapo iti panagsugsugal na. Ay, sus, kay tuyan ti kungkonak. Ngano sugal ti gapunak. Nalakalaang ama ka utang dagiti sugataw. No iti agserbi iti pamilyada. Ay, sus, nagrigat da ama ka utang. Pudno rin ako na yun, nanan. Mano ataw ayati nakautangan ni Kulas. Aduda ka no, nanan. So akayat nga imbitaran amin idaragiti pulis. Baring no adda kan makalap da nga impormasyon, may papan iti panakapapatay. Ado mo ten tinagawangan niyo kakadwa. Kaputa, enrugida ka no pa lang. Ito'y bigat tinaginom, senyor. Kurang baik ya, senyor. Aniya? Kurang pa'y tinainom yo, dinto na lang buraro kayon. Kayat mi pa, senyor. Imbaglagid din, tadabalon ta, burog. Sige, ibabamitilugan taited mo kadakwada taglemes da, aging gay ti maburarog da iti osto. Angelo, sigun iti investigasyon lagi ti polis. Posible nga utang ti makagapu iti panakapapatay ni Kulas. Kasla sa anak amamati, tatang. Anya, tapay. Gapo talaga iti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Awan mo't kapasidad da pumatay. Pagkunam, akasta. Dagiti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Padadamat lang ang sugador. Wala, bareng no addan tumutla pa naglawag ti amin. Inton makasarita dagiti pulis dagiti ibagbagada anak kautangan ni Kulas. Saan nga taatao mo't lang ni Don Placido tinang patay ka ni Mang Kulas? Dahil tamot tim muna ana panunot ko. Ngam no isumanen ti ibagata yung atapan tayo. Sigurado akas lagal buro tumanen abulkan. Mabit lang, tatang. Adda umawawag. Sino rin? Ni Mayor. Kasta ka ni. Wala, sungbatang maro din.
Sigurado nga dalaki tinapatag nga ibagana. Papa, Hmm. saan yan samat lata malapdan dagiti napapanaw akatalunan tayo? Amapan ka dagiti taltalon da. Gabo kadagiti mula dati rason na mapanda pa ilaang ay iha. Anya nga tanong kasari tayo dagiti mailaw ang tumanan? Amapan ka dagiti taltalon da. Tanya kumati baga kadakwada. Bagayo, nga awanan ti karbangan da idje taltalon da. Tainikat yung matan ida, akatalunan tayo. Pato abang kisanan. Panggabwa ko ma. Saan ko nakasarita pa ida? Ta sigurado nga adala nga rumswa. Ti saan mi apagkikindawatan. O, di ba iba naman tangarod idan? Nga uray ag subli-subli da amapan ka dagiti taltalon da, papa. Adda pampanunutak nga ramidan tapno sumardeng dan na mapandyay. Anya, papa? Ladingitak, ngemsan ko pa'y laeng amay baga. Imawag ni Mayor, imbaga na. Ngayon ton bigatan ti pan nakayaward dagiti titulo ti daga kada kayo. Wen, ket sapay la kuma. Tay ti sana mabayag. Adu pa'y ti maagraryo apaset ti kataltalunan ni Don Placido. Ay, anya ti kunayo ana panunot yo, senyor. Tapno sumardengan dagiti napapanaw aman nalon. Amapan mangsarungkar ka dagiti mulmula da. Dadahilan nyo dagiti mulad da burog. Tapnawanan subyanda. Anya. Wan, kasta ti aramidin nyo. Honey, Oh, abay agripin na. Oh, anya ti bagam takas tao na iti apuram ngay masinag. imawag ti abogado tayo. Una na nga inton bigatan ti pan nakayawat ti titulo iti daga kadagiti na pagasatan. Anya? Saan na mabalin? Riyagi palopo sa agripina. Honey, uray anya pa'y ti aramidam. Kat saan mon amalapdan ti pan nakayawat dagiti daga tayo kadagiti katalunan tayo. Riribukag ti panagbiag na agripina. Saan ko pagtalnaan ti kararwada? Ay, anya ti kunayo, senyor. Dagiti umawat ti titulo ti daga inton bigat. Ti iyon nami adadaalan dagiti mula da, senyor. Wan, takas lagumay gayab-gab ti pungtot ko. Kadagiti umawat iti dagami. Ay, adon ataw-tawan ti panangilablaban da nga adda maagraryo adagayo, senyor. Kat italaang nga adda baligi anagunod da. Kalpasan tinaunday a panawan. Ato abanggis. Andaman magunod da abaligi. San kulat da pagtalnaan tibiyag da burog. Anya. Riribukag tibiyag amin dagiti makaawat iti daga. Miguel, ay na, nakaragragsak ang nagrubat dagiti na panimawat iti titulaw. Wananan. Sino kumangamin mo ti saan ang maragsakan? Idintutadan makuna kabukbukudan da adaga? Kaanon tunga tamot ti panakaawat mo anak ka. Da kaminto kanumutan ti sumaruno nanang. Katsapay na kuma iti Diyos, tasaanan ang mabayag. Ti cellphone mo anak ko, wada umawawag. Ni mat guryo to yung mawawag. Nakatati bagana. Sumbatam, tapno mamwam. Adalaki din na pating na ibagana tayong mawag ken ka. Nanang. Hello, guryo. Apay nga mawag ka? Anya. Dinadahal dagiti tao ni Don Placido dagiti mula dagiti napan imawat iti titulo. Oh, sana mabalin na ito eh. O sige, umayak dita Santa Ignacia, itamat lang. O sige, Goryo, kastapay. Oh,
Anya ti imbaga ni Goroyaw anak ka. Dagiti kanut tao ni Don Placido nanang. Dinadalda kanut timula dagiti napan imawat iti titulo. Anya? Ay, unay daytan. Awan lat konsensyadan anang dadaal ti mula dagiti manlalaw. Mapanak iti Santa Ignacia nanang. Tay nakitaan tinamsaakan da iti mula dagiti kakadwami. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mama, papanan ni Papa? Tadamat traveling bag na rin mo, Kan ni Mat Crispin dyan ang i-drive kan ko, Umatender iti 3 days business forum, iha. Sa dino, Mama? Italaw yung baga na kan ko, dayta, papanan na? Nabayagan nga muna. Ngamga po iti kaado ti pakakumikuman na iso na di na naipagbagakan ka. Kasta? Sa bagay, talumat lang daw ti kaawan ni Papa diti balay. Wan iha. Kan pambaran naman tan nga galiwaksay. Gapot kaado aparikot tayo. Naglaka makapungpungton. Ay, madam. Ni senyor. Sa dino ti ayan. Napanidya Manila. Adda atendara na business forum. Apay, di na ka dinay-bagakan ka? Ay, saan madam? Ti amok na awan papanan na nga dayo. Adda ka di pinaaramid na kada kayo arumbang ko mga i-report mo kan kuana? Ay, ada madam. Syaklatan ti pangibagam. Tayawag ko kan kuana inton madamdama. Nalpas mintin-bitin na kada kami madam. Adya timbilin na nga ramidan yo. Ay, ti panang dadaal may timula, dagiti dati akatalunan nyo. Anak kaala, iti titulo ti dagayo. Anya? Awanan ti apitan dagiti manalon na mapanimawat iti titulo. Dinadaal mi amin dagiti mula da. Kas mandar ni senyor, madam. Nasayaat no kasta. Uray kaskasano. Makabalas kami matlaangan kadakwada iti panangagaw da iti datuma pas ti dagami. Ay, buwan madam. Aguray ka man burog. Masaludsod ko man. Anya ti pinangdadaal yo kadagiti mula da. Ay, impasaksak mi dagiti luglugan tayo, madam. Anya? Ay, buwan madam. Kat awan nagmamaayan dagiti mula da apagay kada natang agraman dagiti mula da apakuan. Nadadal da amin, madam. Mayate na ramid yu, burog. Ngam ko na ti asawak. Saan nga agpatinggala ang ditati aramidan yun to, burog? Anya kumati aramidin may pay, madam. Sakbaya pimanaw. Kat kuna na abantayan yu dagiti taltalon mi anagraryo. Kat awan ti palubusan yu kadagiti manalon a makasidag ijay. Anya. Una nga, madam, kukwadan. Tanagraryo nga rodan dagi ataltaro nyo. Kuna ti asawak, nga aging ka iti si bibiyag, kat awan to kano apulos ti isuko na kadagiti taltalon mi. Talaga sana mabalin kakadwa. Nga miuray tayo da ang hilota sa tayo agtutulag. Noan niya ti umnong aramidan tayo. Uray kat kunada nga si Digdan. Ne, huwag nga peso. Addan ti jeep ngay narkilada ang nagluganan da. Tatang, anya pa nang dahil inarami dagiti pasurot ni Don Placido. Dinadaal da timula dagiti kinuyog mo anapan imawat iti titulo ti nagabarok. Lalabas daw na yan. Sana mabalin dahil inaramid da. Tayo ni Dimansyon. Saan kayong agdarasudo sa mapan kakadwa? Tamangan no adda may sagmak. Kabayang kami nagtagtapan. Tayo din na kakadwa. Sang-sang ka may isadan anapan ang hilo. Igawid mo ida. Napunuan dan tatang. Agawid kay latan iji kimigaw ta suruta kida. Umayak met. Sana mabalin na da kayo lang ti mapan ije mansyon. Anya ti ko na yo, Mama?
Saan na tangay palubos ni Papa, agamuluan, dagiti manalon, tinaagraryo at agatayo? Wan iha, taimbilin na pa'y ti panang bantay dagiti tao tayo. Mama, dayawardan ka dagiti manalon, dagiti apas ti dagatayo. Kada mga not at dalahang arumso ti parekot, na tayo ipalubos agamuluan da. Tay ko na ni papamiha, nga gingga si bipiyang, kat awan to apulos ti isuko na kadagiti dagatayo. Ala, na kayo ti makamo? Ngam panagkunat, no bantayan dagiti tao tayo, tinaagraryo adaga tayo. Tumaod lakit diti dakkel aparikot. Apay nga ta, kaawat madlaangan ti sumangpag kadagiti agap. Ay, Diyos ko, iladakas, nung napanunod na tinapaniidya mansyaw, kadagiti pada ta aman nalaw. Adan dakas napasamag kadakwada. Ay, Diyos ko, saan ko tarapahayin nyo ko, Madam Miguel, kan dagiti kakadwada. Di yu ka di ipalupaws, nga dadakas, ama pagtangda, Diyos. Kakadwa, saan kay kumangagdarasudos? Ang mga nudakdakas ti ibunga ti iumay tayo dito, ngam ti pan nakadadalag ti mulayo. Don Placido! Romuar ka taglilinawag tayo! Don Placido! Mama! Oh, apa iha? Anya ti ibagam? Ay, dagiti manalon. At dada di terwar ti gate, kahit da ka na makasarita ni Papa. Anya? Ibagam ka dagiti gwardya agraman ken burog tapapanawan dayda. Tiyo ka di mapan kasarita, ida? Ni papam ti kunada kayat da makasarita. Isu asaan ang masapol asyak ti sumango kadakwada. Luktan nyo to igit! Kat parwaran nyo ni Don Placido! Kaya't may makasarita! Awan ni Don Placido. Napanay dyan Manila, tadain natin dara na business forum. Saan ka mamamatay? Warwaran yung tiyamo yo, burog. Ay, talaga ka di kayo makauawat iti sa. Kunak lang arodan nga awan ni Don Placido iti mansyon. Tanapanay dyan Manila. Di kang pumanawag yung di kang magkasarita ni Don Placido. Makambo kayo. Basta yung baga ko nga awan ni Don Placido iti mansyon. Period. Saan ka nulata kahit dagiti manalon ti pumanaw, Mama? Kan, intugaw da pa yan, dagiti dadumay ti sangwanan ti gate. Simperkwensa! Talaga adi dapat yan nga awan ni papam dito'y palay. Ipapilit na kanulata kasarita ni Papa. Talaga anatangkan amin ti ulo da. Ingkay kasarita idan, Mama. Tabarang mo da kayo ti patsyanda. Sige, rumwarak iha. Kat kasaritak ida. Ay, madam. Sana mamati dagiti manalon nga awan dito'y mansyon ni senyor. Isu adida kaya ti pumanaw. Simperkwensa! Talaga di na makaaw-awat, natangkan ti ulo da. Ayan niya nga tanaw, paputukan mo idan. Tapno mapilitan na ang pumanaw. Saan? Ta mga numapandamanan agipulong iti ipagpampanakkel daw na yung mayor da. Kat datayo manan ti agbalin adakas. Ay, bayan tayo kadilatan ida itigit. Aging kaadida maumang agur-uray, madam. Rumwarak, kat kasaritak ida. Ay, sige, madam. Umay kayo nga rod, tarumwar tayo. Kakadwa! Uray agmalmalem tayo sa ngagur uray di Tirwarti Gate. Kat talaga di tayo mauray ni Don Placido. Pudnon sa ti bagbaga ni burog, nga awan di tamansyon ti kayat tayo akasarita. Isa baliwan tayo tulangan ti umay mangsidir ka ni Don Placido. Lam-lam man dalang ang lo. Saan di nga iluplam ang kasawa?
Hanya ko matika ko nga ilamang may kada kayo. Kagarupan niyo kadi akabutang na kaya sangwan ti asawa? Parawan ninyo ano na, senyora. Hoy, parawan ninyo. Simpergwensa! Talaga adi kay makaaw-awat iti sao. Namin na anon nga imbagami nga awan dito'y mansyon ti asawa. Taday natin dara na business forum. Narigat mi apat tiyan ti bagbagayo, senyora. No awan ti pamaneknek. Pwes, aguray kayo nga rod, tawaga, numamati kayo. Sige man. Paramidin nyo, senyora. Hindi. Ang dabay kit detects na kanya. Hanggang madamdamak to nabasaan. Ang dabay post na iti natindara na business forum. Adto iti ebidensya tap numamati kayo nga awan ti asawak dito eh. Kitaan nyo! Uwan nga agpaiso ang ilo. Pudno nga'y matindar iti business forum. Kakadwa, awanan ti rason tap na aguray tayo. Agawit tayon. Tapod no gayam nga awan ni Don Placido iti mansyon. Senyora, agawid kami nga magsubli kam tumatlaang. Tapno kasarita mi iti nalapat ni Don Placido. Gapo iti panang dadal dagiti tao yo. Iti mula dagiti kakadwa mi. Ay, agyaman na. Sinumpet kay mitlaangan, Miguel. Ang hilo apaw. Namalman kay matasimbang part. Gapo tanapan kami de balay da Don Placido. Nanang. Anya? Ay, kunak ko payanapan kayo. Kahit anya nga raw tinapasamak. Saan may anatano ni Don Placido apong? Taday na tindara na business forum. Apay nga raw na namalman kayo lata simbang part. Gapo tadi kam namati adagos ngawan ni Don Placido iti balay da, nanang. Agingga nga daim pakita pamaneknek ni Doña Agripina at talaga nga awan iti balay da ti asawa na. Saan kayo kuman mapanan? Tapno maliklikan di saan anasaya at apagtaang. Pagsubli kami to. Tapno may pagsarag iti kakadwami tinalaos asakit kinakam da. Iti panang dadal da karag iti mula da. Uwin ang mga nung adang tumanan may sagmak kada kayaw. Nanang, no di mi kasarita ni Don Placido, amangan no adun tumanan ti dadailen da amula dagiti manalon. Isu ana sayat no income to makilin nawag kinkwat. Honey, saan da basta mamati nga awan ka dito'y balay? Imbaglakit din tada impost mo nga aktibidad yo dita business forum yo. Kunada nga agsublidan to inton makasangpat ka. Ay nahani, talaga saan amay ladawan ti pungtot da kadagiti nadadta ilamula da. Malawanan, makaamukan to kadakwada inton sumangpet ka. Ni Burog? Aday ti garahe. Madamang agkarkarwas iti lugan. Maawagam tulatan. Uray kat nakabulsa mo't latakan kwa na ti cellphone na. Okay, sige nga Rod, honey. Agan-anad ka dita. Bye. Matumpal kas bili nyo. Barog, Okay. Bye. asin na dyan mawag ka na ka? Ay, ni papangyo, senyorita. Anya timbaga na? Imbaga na abantayan mi dagiti taltalo nyo anak graryo, senyorita. Kunana ati mi ipalubos asukayan wenno taripatuan dagiti nakaiyawatan iti titulo. Saan nga tangat at talang arum swati tensyon no kasta ti aramidan nyo, Burog? Ay, isumot tibidin kada kami ni papangyo, senyorita. Katrambang laang atong palon mi. Sigurado lag tingag pungtot dagiti manalon a benepisyaryo ti card. No di ipalubos at taripatuan da. No anya ti mandar kada kami ni papangyo. Kat iso ti aramidan mi. Nakasagana kami amang ipustay ti biyag mi. Kakadwa. Good. Uray dinadaal darag ti mulayo. Sandan amay babawi at agayo ti sigod nga abangan nyo kada Don Placido. Tada kayo ti imuna anapili a benepisyaryo. Angelo! Angelo! Anya ti bagayo tatang? Kwa, imawag kanyak ni Goryo.
Kat adamanin saan ana sayaat ngayon baga na. Anya reta tatang. Daburog kan dagiti kakadwa na. Nakabantay da kano kadagiti taltalon. An na agraryo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Limbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kadwa. Uray dinadahil na nagtimulayo. Saana na may babawi pa ni Don Placido tinalpasen an agraryo adagada. Angelo! Angelo! Apay tatang, anya ti bagayo. Kwa. Dagiti taltalon ni Don Placido an agraryo. Bambantayan dagiti pasurot na. Anya, sana mabalin. Sana rin mga bantayan dagiti tao na dagiti taltalon may Angelo. Talaga sana rumbay kakadwa. Kami ka dagiti taltalon may. Napanda ng hilo. Mapantamat tatang. Naskan ang makapaglilinawag tayo kadagiti pasurot ni Don Placido. Aging da kayo lang dita. Saan kayo nga magdangpay? No kaya't yun tinasayahan. Apay pambantayan nyo dagiti nayawatan na taltalon ti apom. Ay, awan tinaiyaw awat kada kayo ni Don Placido. Nagraryon dagita ataltalo na bambantayan nyo. Kukwan dagiti napagasatan ngay mawat iti titulo. Ay, sana bigbigan ni Don Placido ti panakagrayo dagiti daduma pasat ti dagana. Isungawan ti karabangan ti sino man kada kayo amang taripato kadagito at talon. Sige, umanaw kayo. Da kayo ti pumanaw ditoy. Tas saanan adaga ti apom dagiti bambantayan nyo. Umanaw kayo. Anak ng arasan, urayan niya ti mapaspasama. Katsan da kami ang mapapanaw ditoy. Da kayo ti rumba nga pumanaw no kaya't yung awan ti maisagmak kada kayo. Ayaw kayo! Ayaw! Ayaw kayo! Kakadwa, kasa! Inkasayo dagiti pagtugyo. Kat impaturong nyo kada kami. Sige, padasan nyo ti dumaro. Patayan kayo amin. Angelo, sana mabalin nga aglayos ti dara. Awan sir-serbit tinagunod tayo abaligi. Numatay tayo met. Da tayo di umatras. Ayop kayo burog. Addan tulat taal daw yo. Nagkatensyon gaya mi tayo dayan da burog amang bambantay kadagiti na agraryo at taltalon tayo, mama. Anya, kasanwa nagkatensyon ako na, miha. Kuna ni burog, anapan dagiti manalon iti ayanda nga agbambantay. Kat pinanggap da adaro pa ni da. Sempergwensa! Imbaglagit din tanalibtak da burog anang ikasa kadagiti paltog da. Katimpaturong da kadagiti nagalburot aman nalon. Isangawan mo't lang tinaramitan da. Masapul amaamuan ni Papamday to yabanag, iha. Da kayon ti mangyamag kankwana, mama. Wan, awagak kat ipadamag ko tinapasama. Tanda lagi tinayawat ka na kami at talon na gilaw. Saan kayo madanagan? Kukwayon dagi at talon nga oray bambantayan da. Angelo, oray masawa kukwadan. Kat saan dalat tamot amagamulo. Tanakabantay mo't dagiti tao ni Don Placido. Umasidag tayo manan ka ni Mayor Tatang. Kakadwa. Iso ti pagpatulungan tayo. Kung ngagpesaw, nasaya tayo na, Angelo. Masapul nga ron ngay kadeng tayo ti aldaw nga ipapantayo kakadwa. Iti kasta, makapan tayo amin. Wan, honey. Nagbutang matlaang dagiti katalunan tayo apakay ramanan da Miguel ken Angelo. Gapo iti panangi ka sa daburog kadagiti paltog da. Pimanaw da, gawan araminan da. Wan, honey, nakabantay na lata. Napanpinasyar ni Chloe da. Tapambaran na kano makisarita ka ni Burog.
Wen, awan pagdanagam. Tigagara ti anak ta ijay, kat nang te di ti abasto na giti agbambantay. Sige nga rudan, honey. Kat agan-anad ka dita. Bye. Kaanon to nga raw ti ipapanyukin ni Mayor Miguel. Inton bigat, nanang. Saan min abay-bayagan ti mapan? Tapno matrabaho mo tin lagi ti manalon tinayawat kadakwada adagana. Tatag, Panday baga dagiti nakaawat ni titulo si daga kakadwa tayo. Anereta, bro. Kunada saan da napatuloyan ti agbalay dito kimigaw. Anya? Oh. Apay, agsublida ka di metlaan, ijay purok da Santa Ignacia, apaw. Ijay ka di metlaan, ti pagbalayan da. Nga uray no saan akayan ni Don Placido. Saan dan ngagsubli di Santa Ignacia apong. Iso saan nga ijay ti pagpatakdiran da kadag ti babalay da. Ne, sarino nga rod. Mapandan to kano agbalay kadag ti nayawatan kadakwada at alun da. Uwan angam banbantayan mat dagiti pasurot ni Don Placido. Ay, kasano nga raw makapatakder da iti balay. Mapan kami ito iti opisina ni Mayor apong. Agpatulong kami amang resort iti problema. Ay, agyaman kami kadagiti insarong tarayo nga abasto, may senyorita. Awan ang yaman na, Morog. Tapagrubangan mi ti mangtad kadagiti kasapulan yung agbantay. Wan gayam, saan ka din na nagsubsubli dagiti may aman nalon? Ay, saanan, senyorita. Kasayat no kasta. Tayo na yunay ni Papa, nga awan ti palugpusan nyo amang sukay kadagiti dagkami ang nagraryo. Ay, uwan, senyorita. Namnamain nyo. Nga awan ti makasidag kadagiti dati akatalunan nyo. Nang ikabil kami pa iti placard, a private property. Kat insabit mi. Sabit mi iti alat. Nakawanan ti umay agbasak-basak ditoy. Apa di ka matsimuro tayo kada anghelo anapan iti opisina ni Mayor. Gaputada papanan mi kadapasyo. Panyong kensibyo itangal daw nanang. Sa dinaw, ipapananyaw. Nanang, saan nyo ko manadamagan? Ang mga nuag nervyos kay manan numamuan nyo. Ay, sus. Iti dayta anay bagambarok. At ada amadanaga na. No di mo ibaga ti papananyaw. Tanalpas iden titulag yung amapan kay amen ken ni Mayor. Sa ita, nagbati kay mat kadapasyaw. Uray ta nalaing mo ti apo ko yo, nanang. Papanan nyo nga minaya, tadi kay mat simuro ton kada anghelaw. Unay kit din makinaunton yun, aya, nanang. O sige, ibagak man langan. Sa dino nga men, kipapanan yaw. Kinasarita dakdapasyo, panyong kensibyo. Ako yugag ida itinanggatangak iti paltug ko, nanang. Tanakaurnong da kanumutan iti igatang da. Aniya? Ay, talaga nga ambisyonan damat ni makasursuro apo maltag. Nanang, tapalan daw na niyang hilo. Gapo iti pan nakakita da anasiglat apo maltog. Iso akayat damat ti madan iti paltog. Tapno makasursuro da kanumat. Adaw mahuawag ka, saan mata naka-phone book? Sungbatan nyo lang ta, Mama. Tamang ano napatagtibaga day tang umaawag kada kayo. Waniha. Sige, panawan ka pa lang dito eh. Papanak man nagtimplay iti Diyos nga inuman tayo. Kat ni nakapudpudot ni panawan. Hello? Oh, Mayor, da kayo matgayam. Anya ka diti bagayo? Anya? Itay pa'y nga awagan nyo ti asawa? Ngam di na kay sungsung bataan? Ay, imatindar nga min iti business forum, Mayor. Kat amangan no busy, so ati na kay masung bataan. Syaklatan ti pangibagaan nyo. No adda kayat yung nga ibaga iti asawak, Mayor. Ta syakton ti mangidanon kan kuana. Inaksyonan na dagos ni Mayor Timbagami aparikot apong. Itay pumanaw kami iti opisina na. Kuna nang awagan na adagos ni Don Placido. Siya pa'y ko mga raw. Tama resolbaan na saya atiin niya si Dugyo aparikaw kini Mayor. Takkal ti pamatik nga agtulnog ni Don Placido.
Tawan karbangan na amang ipawil itinagraryon aragada. Ala, maamuan tayo ito, apaman nga adan to resulta, ti panakisarita ni Mayor kini Don Placido, apaw. Wala pong. Wala kaya. Ni tatang, saan da ka di pa asimangpet kadamang pasyo? Saan pa? Maring no nakamirok da iti katangan da apaltog. Ay napog, di mula amaw. Ngam kasla ag nervyusa no makakita akiti paltag. Kasta talaga no saan kayo asanay. No apay kat nga may nga ambisyonan pay laang da pasyaw. Panyong konsebyo ti maadaan iti paltaw. Kaya't damat ti makasursura a pumaltog. Iso a kayat da ti maadaan iti paltog. Awan anay mo nga may kat nga inapaalan da apaw. Ay na, no apay kat nga may empakitam kadakwada. Ti kinasiglat mo a pumaltaw. Naranaandak lang idi umaapong. Ngam nasayat mat, no adda kadwami ka ni tatang nga adda paltog na. Tapno adu kami asumaranget no adda kabusor. Asino dyan mawag ka da kayo, mama? Ni Mayor iha. Nga timbaga na. Itay na kanupay nga awagan ni papang mo ngam di mat sumubat. So kapilita na siya kung tinawagan na. Apay ka no? Kinunanaan na pan nagkamang kenkwa na dagiti sigo na katalunan tayo. May panggap iti pinabantayan ni papang mo at taltalon tayo na agraryo. Anya? Kung na nga i-pull out tayo kano dagiti agbambantay, ta saan tayo kano matan adaga ti bambantayan dagiti tao tayo. Unay kati kinabiyangot da dyan, Mayor, mama? Wan nga rod iha, iso masurunak unay. Oh, kat anya tensumbat nyo kan kwa na? Kung nakajak madesisyonan, iso nga'y bagak nga awagan nanto ni papang mo. Kasaysayahan siguro, hindi ulat na ni bagbagakin ni Papadayta. Kat saan tayo nga i-pull out dagiti tao tayo? Nagpangta, kaswan na tayo no di tayo i-pull out dagiti tao tayo. Anya? Kas tamanan ti sa una? Kas di manan idi ti sa una? Idi pinabantayan tayo ti purok dagiti katalunan tayo, mama. Wan iha. Oh, but-butangan na tayo samat ni Mayor. Simperkwensa. No kasta tiranta na kat nagbidtot. Tay ti kaano man, saan kam to amabutang kan ni papang mo? Anya nga rod tiramidan nyo? Awagag to ti abogado tayo. Iyuman ko kan kwa na day to'y aparikot. No anya ti rumbang nga aramidan tayo. Agyamanak no naipakamuyon ka ng iti masaknan, Mayor. Alangarot, Mayor. Agyamanak. Bye. Sino ti kinasaon? Angelo. Ni Mayor Tatang. Dinamag ko no nakasarita na matlaang ni Don Placido. Kat anya ti kunana? Saan ka na sungsungbatan ni Don Placido ti awag na? Iso ani Doña Agripina ti insublat ng awagan. Kat iso ti nakasarita na. Kat anya tinagsaritaan da? Imbaga ti Mayor ti reklamo tayo. Ngam kuna kano ni Doña Agripina. Adi na madesisyonan ti pan nakapull out dagiti tao da. Ngagbambantay ka dagiti na agraryo at alon da. Anya? Isunto ka nun ti mangawag ka ni Don Placido. Kat pagsaritaan da ti amin. Talaga natangkanda, Barok. Imbaga kano ti Mayor ka ni Doña Agripina. Akaswan na ida no di dagtungpal. Nasaya at nukas sa timbagana. Pinawayawayan na ida iti 24 nga oras manipod iti panagsarita da. Kat no di dagtungpal. Addan to kanuman ng addang nga aramidan ti Mayor. Anya, saan tayo nga i-pull out dagiti tao tayo nga agbambantay iti na agraryo adaga tayo, Placido? Wala nga, nagpangta ni Mayor nga isak lang na ta no di mo i-pull out dagiti tao tayo, honey. Simbergwensa, di ka ako nga ta. Ibagbagak lang timbaga ni Mayor. Saan na ka mabutang? Alawanad, no isuti ko nam. Ibagak nga rod ka ni Burong nga ingatan da pa iti agbantay. Okay nga rod, bye. Salbag, nagungat kit din iti panangibagak nga isak lang na kami ni Mayor no di mi i-pull out na kiti tao mi. Oh, makaamo di taan. Saklatan ti mapan mangibagakin ni Burog, mama. Idanan ko kan kuan at imbaga kada kayo ni papa. Wan iha, kat ni, jak masago ti mapan. Kat, nakasari tayo kadimot lang ti abogado tayo?
Saan pa iha? Tay di mawag kiti opisina da kat tila ang sekretarya na tinakasaritag. Katimbaga na nga dabista ni abogado. Iso ajak nakasarita. Bayan yun, mama. Saan yun ton nga wagan ti abogado tayo? Tauray no aday singa-singa. Hamok matla nga di nanto matla surutan ni papa. Kailangan mo tagitag bambantay ka nagiti taltalon mi ang ilaw. Ang ilo, nalpasan tinited a pawayway ni Mayor Kadaburog. Ngam saan dalat nga matras ka nagiti pwestura. Awagak ni Mayor. Ibagak anak kabantay pala ang daburog ka nagiti taltalon nyo kakadwa. No di dalat ang pumanaw, labanan mo idan, ang ilaw. Anya? Ha, dakdakis no kasta ti aramiden da ang ilo. Iso nga awaga mo ni Mayor. Kat ibagam ako markaron ti tensyon itinagbaetan dagiti kakadwa tayo manalon ken dagiti manggugwardya ka dagiti taltalon da. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Borog, inyunay-unay ni papa saan nyo atalawan dagiti taltalon mi an agraryo. Isa dito yalat ta. Aging nga awan mandar kada kayo apanawan yun dagiti pwesto yun. Wan, senyorita. Ura niya ti mapaspasamak kat dito'y kayo lanta, ha? Nalawag ka di? Wan, senyorita. Kakadwa, nakasarita ko ni Mayor, babang di cellphone. Anya tinagsaritaan nyo ang ilaw. Gaputa saan latta pinanawan daburog dagiti pwesto da. Imbaunan ti Mayor dagiti pulis. Amapan mga restar ka dagiti aging tatangken at tao ni Don Placido. Ay, mapantayo ba ang ilaw? Oh, mapantayo ba? Talaga amapan kami kanitatang. Umay kami ba? Umay kami! Ay. Dakdakes no adu tayo amapan kakadwa. Talo lang tayaban mi akadwa mi. Dapasyo, Panyong ken Sibyo. Kumusta ni Papa Miha? Biniling ko da borog. Adi da taltalawan dagiti pwesto da, mama. Nasaya at no kasta. Namdamdamagan da. No kasanot ka bayag dang agpantay. Di, imbagam ko ma, nga gingga di sumangpet ni papang mo anapan ni Manila. Isa timbagak, mama. Good. Maamuan tayo to, no anya talaga ti plano ni papam. May panggap ka dagiti na agraryo adaga tayo. Wan, honey, napanitay ni Chloe. Kat imbaga nakadaburog at di da pampanawan dagiti pwesto da. Awan pagdanagam, da kamin ti makaammo ditoy. Sige garudan, honey. Agan-anad ka dita. Bye. Mama? Mama? Oh, apay ha? Anya ti ibagam? Ni borog. Imawag. Kaya't na kayo ka na makasarita. Di na kayo ka numat maawagan ni papa. Adi ti cellphone, oh. Oh, anya nga tati ibaga na. Hello, burog. Apay ngay mawag ka? Ay, madam, takas din napasama kada kami, aming agbanbantay. Apay? Anya tinapasamak ka na kayo, burog? Ay, anda kami amin kadagiti kakadwak dito'y pagbaludan, madam. Anya? Apay nga da kayo dita pagbaludan? Anya tinapasamak? Ay, may da kami inaristar dagiti polis, madam. Sinvergwensa! Anya aga po nga inaristar da kayo? Ada ka di warrant of arrest yo? Ay, awan, madam. Sana rumbang da ito'y nga inaramid da. Anya kumatiga po na nga imbalod da kayo? Ay, kapukano kadagiti gamay nga kakabilag apaltog nga awan lisensya na, madam. Anya, sinvergwensa! No kasta, aramid ni Mayor ti pan nakaristaryo amin! Awanin, nagiti may giparit, agamulon may nagiti talon may, ang hello, Miguel. Wen kakadwa. Naibalo da aminan. Uray ni Burog, ang makanawan ni Don Placido. Sa pala ko ma, taawanan ti tumaog to paya parikot. Sigurado lakit di ngagparikot ni Don Placido. Apama na mamuan na ti panangaristar dagiti pulis kadagiti tao da, Angelo. Saan da ngamin ngayon kaskaso ti palaag ti Mayor? Ita,
agparikot dan. Ani, sumangpat kan. Ipitan da tayong dagiti pulis. Kanti agturay iti ili tayo. Nakabalod dagiti tao tayo. Simbergwensa, di nakpabasulan iti pan nakabalod da burog. Imbagak idin ken katibalaag kada tayo ni Mayor. Ngam kunamat nga agtali na idlat ta dagiti tao tayo kadagiti pwesto da. Nabalod da gapo kadagiti agkakabilag apaltog da nga awan lisensya na. Wan, isu ti rason nga inaristar da amin ida. Ay na anak, oray no nakabalo dahil ako nayo daburaw kan dagiti kakadwanak at madandanagan aklata. Tanya kumapay lang ti pagdanagan nyo, nanang. Gaputa saan lakit day nga agbayag daburog iti pagbaludan. Sigurado, amakarwardan to dagijay, apaman adumtang ni Don Placido nga gapu ijay Manila. Ngata, nanang. Baknang ni Don Placido, kan oray sa anan nga isu ti Mayor, ket adulat ta ti amuna a pagpatulungan. Tapno masulbar ti parikot da panggap kadagiti tao da. Nanang, adda pagpatinggan ti amin. Angem no makarwar man da burog iti pagbaludan. Amudan ton asaritaan ti rigat ti may sa abalod. Anya ti kunayo, mama? Saan pa'y lang ang makaawid ni Papa? Nga oray no balod ang daburog kan dagiti kakadwana? At danto kano pa'y importante apapananda apaman amalpas ti business forum da. Dinamagyo ko mga rod, no nya ti planon ay ti pan makabalod daburog. Saanan, takas laagap apura ngamin itay. Ang hilaw, Miguel, papananyaw ta nakarubot kay mat nga agama? Mapan kami di pagbaludan, nanang. Inkam sarungkaran da burog. Kandagiti kakadwana. Aniya? Nasaysaya at nga ito ti panakisarita mi kadakwana ta nakabalod dan apo. Ngala, agan-anad kayo nga raw iti dalan yaw. Wen nanang, awan pagdanagan nyo. Ang damot paltog mi kini ang hilo. Un kayang tatang. Naimbag tanay palagip yu ti paltog. Kumusta ti pagnayo ini kadapasyo? Panyong kansibyo. Nadanon nyo kadi ini ti am mo yung aglaklako kadagiti nagduduma klase ti armas. Saan mi anadanon? Nagdamag kami karagiti karuba na. Gamdi damot may bagat tinapanan na. Talungal daw kanon ngawan iti balayda, baro. Ang mga nadamat kinabutang nan, isapin manawan. Diyak lang mo. Ang magsublikan to manan. Bareng no madanon min. Ay, madam. Natuok ti agyan dito'y pagbaludan. Iso nga irwarda kami kuman. Saan akas karina may ruwarda kayo burog. Agam di kang tanag. Kinasarita kun ti abogado tayo. Ay, talaga man nakibiyang unay ti Mayor tayo, madam. Wen garod. Iso ang makapungpong tot unay ni Placido Cancana. Ay, saan ka di pa'y nga agawid ni Senyor, madam? Saan kanupay? Tadupay ti aktibidad da kalpasan ti business forum da. Ay, una yun ti pan nakairanran at ikaawan ni Senyor iti pan nakabalod me. Saan kayo nga agdanag? Taibagak ka ni abogado nga ipamuspusan na ti pan nakarwaryo amin dito ipagbaludan iti kabiitan na panawa. Miguel, nasa pa man ang nag-uumong dagiti kakadwayo aman nalon ang nakaawat iti bukod da natalaw. Una nang, bunagan da dagiti binakir da idi atari kayo ti patakdarin da kumakalapaw da dito kimigaw. Pangipananda, Ipanda ijay lugar, apagpatakdaran da iti bukod da abalay nanang. aniya? Una nang, gamtulungan mi ida. Iso nga doon dagiti nag-uumong akakadwami. Baklayan nyo nga ipanijay sansima? Saan nanang? Ada inarkilada at truck apangiluganan mi. Agururay ijay highway, tadi mat makastrak nga ro dito ayan tayo. Ay, kastagaya. Gundawayan da kanun ti agpatakder. Tawanan nagiti agbambantay karagiti na iawat kadakwada at.
Nagapuan nyo, mama? Nagapuha kiti opisina ti abogado tayo, iha. Anyaman imbagayo kan kwa na, mama? Imbagak, nga asikaswen na ti panakairuar dagiti tao tayo. Makaruwarda pa igata, mama. Kat nadagsa na ba, sulti agig ko titi paltog nga wan lisensya na. Wen nga rod, iha. Agam, saan ka madanagan? Ada ka no kinuntak ni papang mo akadwa ni abogado amang tulong kadagiti nakabalod a tao tayo. Talaga sa bali lang ti ado ti kwartanan niya, mama. Kan urawanan ni papa iti poder. Kat ado pa'y lang ti connection na. Wen, iha. Uray saanen a mayor. Adupay laeng dagiti gagayem na nga adda iti poder a mabalin nga asitgan ni papang mo. Ang hilaw apaw, na nakakalugong gan na kay barikas kamot iti bunang. Mapanak iti San Simon po. Tumulong nga kadagiti kakadwa nga gipatakder kadagiti balbalida. Ay, aguray ka nga rod apo. Asikaman la ti mangalan dahil liningtak asaba kada kamuti ameriendayo. Ay, isupay a pagtaktakan ni tatang mo nga umay mangala. Wala po. Isagana yung arudan. Teka, di ba dito pagbaludan mo rin? Yaman mo. Makaruwar tayo dito ikakadwa. Naging katatol. Anak ti harasan. Tanyak mat pagikatan nyo iti trabaho tayo. Itinto ta nakadakdakkel ti itid asweldo tayo. Ay, talak na tayo na sagma. Tanyak mat pagdanagan nyo iti pan nakabalod tayo. Impasigurado mat dagiti amo tayo nga irwarda tayo dito iti kabitan apadawan. Imbagak iti abogado tayo nga asikaswan dati panakairuar dagiti tao tayo, hani. Napan ko sinarungkaran ida di kalman. Siyempre, agreklamo da Kunadaan na tuok ti agyan iti pagbaludan. Barag no saan damat lang ang makapagbayag. Kat maasikason ti abogado tayo ti panakairuarda. Okay, sige nga rudan, hani. Bye. Mama? Oh, aday bagam? Mama, inyawag ni Berting akatalik tayo. Madama ka no ti pa nagpatakder dagiti sigo da katalunan tayo kadagiti kalapaw da. Nagpatakder da iti nayawat ta daga. Anya, sana mabalin da ito'y. Magayab ka iti doa gwardya dito'y mansyon. Tamapan tayo, ijay. Sige kakadwa. Kalyan tayo amin na nagiti pakay kabilan nagiti adigi. Satay ito lagi patakderan. Mayat ti pa nagtitinulong tayo. Nalisto ti trabaho. Atay! Ni. Apa yang hilo? Isaldan nyo pala ang tagtrabaho, tatang. Kakadwa. Anya? Agrinda tayo pa. Ni. Ay nagsayatan no inyag mo ti merenda ang hilo. Mabisin kami. Sige. Isaldan nyo pa yung arod tagtrabaho, tatang. Kakadwa. Agmerienda tayo pa. Ay, partakang pa'y tagtataraiha. Nasken ang makadanon tayon iti pagpatpatakderan da kadagiti kalapaw. Wan, mama? Adya tikit kita miti side mirror. Dagiti gwardya. Kit-kitak no makasurot damat lang kadata. Oh, adda da kadimat lang iti likodan ta. Wan, adada sumursurat. Nasken amalapdan tayo ida. Iti panagpatakder da kadagiti kalapaw da. Sino mat nga taday ito nga umauawag? Saan ba ta naka-phone book kanyak? Sumbatan nyo latan, mama. Amang ano na patagmatibagan. Hello? Ay, hello, madam. Sikabat gayam, burog. Nakaawag ka man. Iwan, madam. Nakiawag ak lang iti Jilgard. Anya ka diti ibagam? Ada problema kadagiti tao tayo, madam. Di saan nyo ka di payapan nakarwar di tapagbaludan? Ay, sabali, madam. Anya nga rod? Ay, kuna dagiti dadto makakadwa tayo. Nga no makaruwardan dito pagbaludan.
Kat agig kadanto kanon kada tayong agtrabaho, madam. Anya, sinvergwensa. Sana mabalin. Sigurado asaan apalubusan ni Placido nga agikat da kadagiti trabaho da burog. Awan ang yaman na kakadwa. Itata na kami rin daw tayon. Agpalpa tayo biit. Kalpasan na, ituloy tayo tagtrabaho. Alis to malpas ti trabaho, Barok. Nukas to yung agtitinulong tayo amin. Huwag tatan. Uri din nagpatakdir tayo iti balay tayo. Nadarasan alpas. Gaputa adu ti kadwa tayo nagtrabaho. Ne. Ada nagsardeng alugan iti batog tayo, Angelo. Dato niya Agripina, kan Senyorita Chloe. Sinvergwensa! Asino tinagpunang agpatakter kayo iti kalabaw kadagiti taltanon mi Miguel? Saan nyo nakukuha ti pakay patakdaran ti kalapaw dagiti dati akatalunan nyo, senyora? Awan pa di pa na ipalubos mi ako kuwadan dagiti dagami. Isardeng niyo ti agpatakder iti kalabaw kadagiti talon mi. Senyora, agpaiso ti kunan ni tatang. Asaan yun adaga, ipakay patakderan dagiti balbalayda. Sinvergwensa! Uray no na agraryo akong kunayo, kat di mi ipalubos, Angelo. Isuga isardeng niyo ti agaramid iti kalapaw, kat pumanaw kayo ditoy. Ito pumanaw dito, Senyor! Sinvergwensa! Da kami ti papanawan niyo! Sinalbag kayo amin! Pangasyo ta pumanaw kay kuman, senyora. Amangan no sana makatapil dagiti sigod na katalunan nyo, kat adadaga sa mapasamak. Tabot-bot nga na kami kadi, ha? Angelo? Inasot mo ti paltog mo, Chloe. Katimpaturong mo, kinangilo. Awal ba inyo? Awal ba inyo? Sige, unasan na kami ang darupan takita nyo. Saan da kami ang mabutbutang Angelo? Ibagam ka dagit ka kaduam at anangan dalang tigaraw da. Tamangan na si Katiyunak ang mapatay. Sige, kalbitan nyo ti paltog nyo, no pakaragsakan nyo ti pumatay. Son, di mo pa tayo niyang ilaw si Trina. Nakapaturungan ti paltog na kanya, kakadwa. Isabayan nyo latan, no kaya't nakapatayan. Sige, senyorita, patayan na kun no isot pakaragsakam. Kalbitan mo ta paltog mo. Yaman ka ba ng babae na baltag niyo, senyorita? Mama, datan ti pumano ditoy. Umay kayo na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sinvergwensa! Kulak manunaturad ka, Chloe. Mumatgayam ka ba ulan ti pumaltog iti tao? Awan sir-serbi ti panagsursurom. Mama, pundutan na kasi mangpat dito yung balay. Kaya't ko nagdigos. Dita kayo. Salpag! Gundaway na kumaitayan ti mang paltog ka ni Angelo. Uray saan na kumanapatay basta pinaltugan na. Tabarang numapabot ngan kumaamin dagiti mang kontra kada kami. Diyos ko. Kasanon, noon napatay ko man ni Chloe si anak mo, Miguel. Pagbabawian ko mamang ni Chloe nung napatay na. Miguel, asasarita ka. Apay anak ka mo lang kamitlatan. Ako, nanang, gaputa kas lablang ko pa lang ti panunot ko iti napasama kitay. Yakton kaya tapalubusan ti anak mo nga umay tumulong ka lagi ti trabaho yaw, Miguel. Santo nga tamot din nga agsubli amang buribor dagita gina, nana. Kas na tsak pala maawatan tirik na kini, Angelo. Kahit kapaltugan ko nga iti. Apay tsak na ramin. Apay kas na damang ikaw kawit kanyak amang kalpit iti katilyo ti paltog ko. Ano? Gapo nga ta, itirekat ko iti amang anak kan kwa na iti ponyak. Salpag! Tula sa bali akong taway. Katiti sumaron a panagsamu mi iti dayjay nga Angelo. No dinto pala sumartang amang kontra kata kami. Amang ano mapatay kunton. Sino dyak pusbusina?
sinukatan di kwartya tiket? Tilugan ni Papa Jidimtang. Adan ni Papa. Napanan ni Mamamiha. Apayajak na sang pedan. Napan kiniator ni Salazar, Papa? Napan na inyo man ti may papan iti panagpatakder dagiti sigod a katalunan tayo. Iti na agraryo adaga tayo. Nuawan pagnaan ti pananganawa yu kadakwad ang agpatakdar sakon ti agtignay. Papa, di kay kumagarami diti agtang ama ikontray ti lintag. Tama nga no may balod kay tumanan. Pato abanggis. Laglagi pa nyo, Papa. Saan nyo akadwa ni Mayor? Kandagiti nangangato nga opisyal ti probinsya. Amang ano pagkay-kay sanda kay lang. Kat kumusta nga rod daburog kan dagiti kakadwanay ti pagbaludan. Ang tadak ka na problema, Papa. Apay, idinto akin nasaritak ni Atty. Salazar nga si Kaswen na dahi a problema. Kung nadagiti daduma a security tayo, ano makarwar da iti pagpaludan, kat di danto kanon kay tagtrabaho kada tayo. Aniya. Agikat danto kanon akas gwardya tayo, Papa. Tatang, napartak kayo ba yung managpatakder ka dagiti adigi iti sabali man na nakalapaw ama aramin. Kaputa dado kami ita nagtrabaho, Angelo. Kung gayam, apay ngay may ka, idintot ako na ni apong mo, adi na kan palubusan nga umay ditoy. Saan na nga mga imayak, tatang? Tanapan naglaba di karayan. Iso na ka umayak. Agawid kan, tama nga no sa pulo na kantuin di. Madamdama, tatang. Tumulong akpay kada kayo. Sahanin, na kami lang. Ay, kaya't mentirong morte tayo pagbaludan, senyor. Saan kayo nga gana tulay? Asa si Kaswen ti abugatok ti kaso yo. Ay, saan danto ka na kaya ti agsubli ijay mansyon, senyor? Apa man ang makarwar kami dito pagbaludan. No gano pa, nabayag tayon nga kakadwa. Iso ti pan nakaumayo kanyak. Ining kaya tinagiro abiyag, senyor. Tabay! Saan na bali? Ala, saan kayo apilitan no nauma kayon? Nawaya ka itong agbiro kiti sa bali at trabaho yo. Kung nakludi kay masangpatan dito'y balay, hani. Naggapo akpayan ni pagbalulan. Naibayagak ngamin iti opisina ni Abogado Salazar. Taitay aggapuak iti opisina na. Di magasak iti min office tayo. Madamdaman ton di ba nag-report mo kanyak? No kasano ti tara iti negosyo tayo. Adadang interesado iti nagsaritaan niyo kinatorne. Ikarigatan na kano ang makarwar da burog? Nasayat no kasta. Kinasaritak pa yan ti kayem ko na nga atong opisyal at umulong tapno makarwar dagiti tao tayo. Anya karot ti kapanunutam iti plano dagiti daduma a tao tayo. Nga agikatdan iti trabaho da. Awan limabalin tayo. No agikat da gwardya, agikat da lang. Di palubusam nga rudida? No sandang agbabawi. Kapilitan na palubusa kita. Nagkapwa ba, Pog? Kuha, apong. Saan ka nga gulbaut? Sa awan ti insursuro mikin ka nga inulbaut. Nagkapwa. Ijay San Simon, apong. Napan ko kinita dagiti agipat patakder ka dagiti balay. Imbagak mitken ka, ide. Asaan ka amapan, ijay? Tama nga no agranakay manan kini Senyorita Chloe. Kitdakdakasan ti mapasama. Sandak apakadanagan, apong. Kabalak asalak ni Banti Bagik. Kat no kinalbit ni Chloe ti paltog na. Ay sigurado anatay ka. Ta nakapaturong kan ka akas kuna ni tatang mo kan dagiti kakadwayaw. Iti sana pa ng kalbit ni Senyorita Chloe iti paltog na. Dati ti pagkunan nyo. Nga agbutang matlangi ti Diyos. Kasanon, nung talaga apaltogan na kandaw no agkurus ti dalan niyaw. Saan kunton nga palubos a pasarangan naktupay iti paltog, apong.
Wan, at dapat nga tan napintas nga ipadamag mo kanya ka, Torne. Agyaman ako kasta. Talaga mapangnamnamaan kayo iti kayem ko nga opisyal. Talaga na bilag ti kwarta. Sige, mawatang ka. Saan ka ngagdanag iti tay tatay kan kay tinakal agrad. Sige, bye. Pinasariham? Ni Atty. Salazar. Anya timbaga na. Tapayakasla nakaragragsak ka. Nakarwarem da burog. Anya? Lukas na kat nalpas nga rudan ti parikot kadakwat, ani. Kat makita mo ti koneksyon ko. Uray na dagsen na kaso basta adda kwartam. Malusutan. Ada kayo matgaya man tatang. Kunak no mamaliman kayo ijay. Diya ko ninuray ti agsipnget. Tamaris mayak, unay iti nadamag ko, Angelo. Anya reta? Dagiti nakabalo da tao ni Senyor Placido. Nakaruwar da ka no aminen. Anya? Saan ka di? Asa na basta makarwar iti pagbaludan? Nagiti matiliwan nga agikot ka dagiti agkakabiling nga armas no awan lisensyada? Angelo, nubak nang kanapilag ti may sa tao. Kabailan da, akiluan tilintay. Di awanan pa'y na dun, Placido. Dahit at pagdumaan ti baknang, kanagiti nakurapay parok. Saan nga itag na nayon? Makiluda tilintag. Dumteng to ti panawen. Akum na ti sangi tilintag kadagijay ababak na. Oh, Papa, adda kay matlagan diti beranda. Papayab na kay ni Mama, tada ka no napatag nga ibagana kada kayo. Ibagam nga iso ti umay ditoy. Adda ka di, paspasungada yung asa nga init tayo, Papa. Sana sa ngail, dagiti paspasungada. No di kat dagiti tao tayo. Inawaga kita ni Borog, kat kuna na nga si dagda nun. Iso dati ororaya. Awan gayam. Nakaluto ka din dagiti kosinira. Aglutluto da pailan, Papa. Apagisun to entong dumtang da Borog. Adan tinangsokon kadaburog. Adan dagdi paspasungada. Ha? Papa, Ah. kitahan niyo dagiti dimsaan. Pahinga upat dalang agraman ti driver. Idinto tapito da amin na nabalod. Kada kami, senyor. Pito kayo amin na nabalod. Ayan ti upat. Ay, saan da na kinayati may dito imensyon, senyor. Nagpaituludan ka dagiti babalay da. Tatida ko nun kayat, agpakita pa'y kada kayo. Ato abanggis. Nagpaisaga na akit ipagsasangwan tayo amin. Sandagit din ngay may. Papa, no kayat yung siya kung timang sukon kadakwada iti babalay da. Tapno sana mabanglas dagiti pinaisagana yung atarahon. Sige. Suguro mi da. Uray kita mo mati babalay da. Ay, saan kayo kuman nga agtaktak, senyorita? Tamang ano di yung tumatla maayaban nida. Kaapay ko ma, ha, Borog? Apay, mabutang da ka din ado mapaw diti mansyon. Ingkalatan sukunan nida. Ibagam nga da nakasagana at araon apag sasangwan tayo. Okay, Papa. Miguel, ita nakarwaran dagiti tao ni Don Placido iti pagbaludan. Ket nalabit nga da umay manan mangriripok kadagiti agipat patakdar. Nanang, saan dalangan arabrabakan ti umay mga tipamanan kada kami. Tamangan,
Nagsublidamot lang iti pagbaludan. Naturay ti amo da burogan ako. Kaday ta ti pagturadan da nga agtong palata. Nga uray no saan anasaya at ti iparamid ti amo da. Ani, apay ngawan ni Chloe? Ang damat la itay dito'y balay. At darang iba ulak kang kuana. Oh, sa dino tinangibaon naman kankwana. Sinukon na dagiti upat at tao tayo at imay di mansyon. Anya, tapay a pinasukon mo pa'y laang ida. Idinto ta imbagada lang arudan, adidan kayat ti agtrabaho kada tayo. Saan ko apilitan ni dangag trabaho ba inusanda na kayat? Ngam kayat ko napinta si panagpagkatada ka na tayo. Iso a pinasukon ko ida. Mala, barang no maayaban nga rod ida ti anak ta, hani. Nasken na mapagkarik na ginipat. Ah, anda ka di bagbagam? Ha? Awan, nagripin. Kasla nga minadain tanamitin mo itay. Tila madmadlaw mo. Ingkakit din ayaban na giti ko sinira, tayo baga madarsan na tagloto. Sige nga rod, inak nga rod iti kusina. Nasaysaya at bay. Ato tiyan mo na gidyang upat. May papan ka na giti legal nga ramit ko. Diyak kaya tabas talata nagikat na ngagtrabaho diti mansyon. Nasken ang makasarita kida itinalapat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Masapol ang makasarita dagiti upat a pasurot ko. Amayatan nga gikay. Masapol ang mapagkarikida. Akaman dalang dagiti bibigda kadagiti amuda nga iligal nga aramid ko. Tadyak kayat nga isudan tutipon ti pakaisag makak. Ani, nakaidasaran dagiti katulong. Ibagam, abantayan da pa'y lang dagiti dasarda. Tawan pa'y dagiti kang runaan na sa ngaili. Asino asa nga ili nga ibagbagama, ani? Dagiti jasking upat at tao tayo, apinasukon ko iti anak ta. Anya, urayan tayo ida? Natural. Tay sudat agbalin na kang runaan na sumango, itimpay saga na kataraon nagripina. Magantayo ko malatahan. Ang mga numabisinitan nagiti datuma at tao tayo. Urayan tayo idan. Tab nagigiddan tayo matla nga sumango iti lamisan. Ani, adan tilugan ti anak ta. Isun dyan nagsardaag iti arubayan. Wen, ngap, nay, isumad lang di dimsag. Awan matasim marunuking na abim mabadag iti kayat ko nga. Kayat na kadiasawan. At di na naayaban dagiti upat. Apay adimot, umaymangan ni senyor. Mama, ayan ka din ni Papa. Nakita kita yarin muar. Siguro katnapan iti ayuyang na pagtugtugawan. Tapnog sigarilyo. Oo na nga. Isuti ko na ayo itay agumanat amangan tayon senyora. Jak nga rod maaawatan ti panagugali na no dadtuma. Ay, Ne. Apay ating makder ka matan iti tugaw mo burog. Apay burog. inakdanunan ni Papangyo, senyorita. Angelo apaw, napanan ni tatang mo. Yakmutin nakita din to tadamat itay. Napan edi umaapong. Adda kanusa ngatin na asilo. Anya, napanpailaan. Sumikngutan. Nagitugod iti flashlight apong. No kaano pa'y nga agsipngutan ni sumot ti papan na. Masapan to kanuman na mapanidyo San Simon. Tapno ituloy dati araramitin da. Ngala, umay kalatangarudan apaw. Taagiddan ta namang malal.
Nya ti pampanunuto nyo, senyor. Kapay maikulkulang kayo. Nangan ka ka din, Borog. Ay, sa anak pa'y analpas, senyor. Tua banggis. Paingar mo tapi manaw ka, iti panganan. Ay, tapno umay kayo kitaan, senyor. Sa anak pa yung mabisin. Ala, ingkay tuloy ti mangan. Ay, baliwak ton ti sumango iti panganan, senyor. Kagiddan kayon to na mangan. Kastaman di kunaken ka. Nukasken ka kumamot ti panagpampanunot dagiti jasking o patatao nga imikayin ka na tayo. Diawan ko matibuong ti ulo. Talaga adidan kaya ti dumapaw dito'y mansyon, senyor. Tanapan pa inayaban ida ni senyorita. Saan dalat ta akinayat ti imay? Saan da pinadayawan ti awis ko kadakwada apanagsasango tayo amang rabi. Anya ita ti plano yung kadakwada, senyor. Anya nga minti nasisita una yung ibagayo kadakwada no umayda. Pagkarya kita, akaman dalang tingiwat da kadagiti sekreto tayo. Ay, no mapanunot dati agkutak, kat sigurado amasalit tayo amin. Pati dagiti adda ijay hideout akakadwa tayo, senyor. Daita tisan kong ipalubos sa mabasamak, Borog. Ay, anya nga ruti plano yo, senyor. Mabantan to ijay hideout na kasaritak dagiti kakadwa tayo. Ay, wan, senyor. Ngam ulitak lang ti saludsod ko. Anya ti plano yo kadagiti upat ang nagikatan akadwa tayo. Tangay sandan na kaya ti dumapaw dito'y mansyon. Kandi dakpain kahit makita kan makasarita. Nasaysaya at amatay dabrog. Anya? Saan tayo nga urayan agkantawin no agiputakdak na gijeng upat. Isu pagtutulagan tayo, ti panang patay tayo kadakwada. Papa, rapiin. Ngam saan kayo pa nakita na pansimbango iti lamisaan? Saan kayo kadi ang mabisin? Sana ka mabisin. Wan gayam, nakaturog ka rin ni mamam. Wan, Papa. Nasapasim rin kita iti siledyo. Tako na, agsakit ti ulo na. Iso na pa naturog. Nagadado dagiti sangita makay ayo ang mapaspasamak. Ay, wan nga rot, Papa. Akas leti pa nagikatan na kiti upat ag gwardya dito yung mansyon. Ken ti agtultuloy, apanagpatakder dagiti sigo da katalunan tayo kadagiti kalapaw da, itinagraryo at daga tayo. Papa, saan tayo ama ati pa dagiti napanan ng ipatakder ka dagiti kalapaw da? Isabay-bay antayo latan ida. Patwa banggis, hinak to kasaritay da. Kaano, Papa? Umayak mat. Ibagak tulatan, nukano amapanak. Mapantan itong bigat. Saan ko pa ilang masanguin itong bigat, tadda na patigunay, apapanak. Sige. No kaano ti pan nakasango yo? Isuntulat na nga rodan ti papantayo. Umay kami amasapa inton bigat. Okay. Kasta nga rodan. Ada kay pa man dito arubayan. Rabiin, apaya di kay pala sumrek dito balay. Gaputa. Sana kaya makaturog. Natap kanyak tiridap. Isari marak. Ore siyak tatang, isari mo arakmat. Ngam, asino di kinasarita yu iti cellphone? Ni Dalton, nagapuan lagi ti paltog ta. Anya timbagana? Anda kanun tinabayagan nga urayan da a kontrabando. Kontrabando nga niya? Dagitag kakabilag nga armas. Anya? Tatang, anya talaga ti puno kinatao na di adalto na gayam yo. Apay nga interesado ka mga mo iti puno kinatao ti gayam ko. Gaputaging gayta, maburbur tiya anak palain. Gapo iti kaado ti armas ang nagpilyak idi. Iti ipapantayo iti balayda. Naggapuan na gidi paltog na. Angelo, ibagakin ka ti puno kinatao ni Dalton. Ngam di mo ko maibagbaga. Iti sabali. Ikarik tatang, datayo lang ti makaam mo.
Anya ti kinatao da niya agayam nyo. Angelo, may sa kamang sindikato. Anya, sindikato. Wen, may sa membro iti gun running syndicate. Managdakdakas mo't gayam na di adalton, tatang. Nasaya at tao ni Daldon. Awan pa iti nagrabyado na apada na at tao. Saan ka di amay bilang akinadakas ti aramidan na? Tilang panaglaklako na iti paltog ti illegal nga aramin na barok. Ngam uray ado ti paltog na. Awan pa'y napatay na. Sige. Saan kon a questionaran na ita, tatang? Nasaya at unay. Ti panakamamok kenkwana. Tada mabalin tayo a pagkatangan iti armas. Iso ngayon ton bigat. Mabalin kun ton ako yugan da pasyo. Sibiyo ken panyong amapan iti balayda. Saan da nga tapay ang nagastos ti kwarta a paggatang na iti paltog, tatang? O kunada, saan da kano ang ginastos? Takayat da unay a makagatang damat iti paltog da. Naimas ti kapi, no kastoy ana sa lamsam ti agsapa, hani. Agripina, nasaba ka manita nakaring. Wan, sana kunay anak katurog. Gapo iti na itagtaga-inap ko. Anya manunday ta. Apay nga isot pampanunutem. Kunada, tidarap-dap pinutagtagainap kat sabong lang tirabii abungat turog. Kaslagpay-pay so tinay tagtaga-inap ko, hani. Napalalot butang ko. Takampay ide. Ada nakitak anay walang abangkay iti sango ti balay tayo. Di mo ka din nabigbig no asino di natagtagainap mo abangkay anay walang. Saan, hani? Ta idi lasinak kumakampay ide. Isumatin ti panangreing kanyak ni Chloe. Bayabon. Iwag si miti panunot mo na jay anay tagtagainap mo. Papanan niyo, papa? Nakarubat kayo, mat? Wano, mapanyo ka din kitaan, tagati may patpatak dira akalapaw, iti na agraryo at altalon? Saan nga iso di papanaki ha? Kunak no iso itayan ti papanan niyo? Saan? Nagtulag tayo di adwata mapan. Iso nga kuyog tanto iha. Agyaman nak, papa. Yung papanan niyo, warod. Saan mo na damagan? O sige, baban kaming kan borog, tanirwar na ang tilugan. Pering, pansing, kun gudo. Da kayo ti pilyak akadwak. Amang ipatong pal iti paramid kada tayo ni senyor. Ano tayo misyon tayo, barok? Senyor. Nasaya-saya at no da kayo matlaan ti mangibagha kadag iti kakadwak. At damanan kayat ko, apay tumba ka na kayo. Senyor. Sigang ti mangibaga ka na kwada, borog. Dagiti upat, anagikat iti gwardya iti mansyon. Daldong, Iko, Piloken, Ilyong. Pa'y papatayin tayo na. Gapo, tado tamuda may papan kadagiti illegal nga ramid tayo. Iswanas ken napagulimiken nyo idan. Hinton bigat, di panang misyon nyo kadakwada. Napipintas dagiti paltog a ginatang yo kani Dalton kakadwa. So na lang, tadi yo pa'y matamu nga usaren. Sige. Putan nyo anay bag dagiti paltog yo. Kalpasan na. Patangkan ninyo analayang dagiti takyag yo. Sayo sirigan anay bag ti puntirya yo. Sige, Masapol kalmado kayo lang nga pumaltog. Apaman ang masirigyo anay bag ti target yo. Kalbitin yon ti gatilyo. May isa. Dua. Talo.
Miguel! Ne, apay nanang. Ano ti bagayo, takas tao na iti apurayo ngay masadag. Anya dagijay akan albuo nga nagapu iti bantay. Adan samat tanong may agpabatay. Awan nanang. Danag yun na. Dapan yung. Si Biyukan Pasyo dagiti agpapaputok iti bantay. Napansinursuruan ni dati apo ko yung. Ay na, dagos at lang agkulay ang numakangagak iti pusok barawk. Nanang. Adda tayo iti natalgad a lugar. Adayo ang makadanon dito'y dagiti kabusor. Ay na anak, adan po biyak. Iso nalakaaklaan ang makikigsaw. Nanang. Na ito'y titandaanan niyo. Santo na maulit tinapasamak kada tayo iti San Simon. Tasaanan at teritoryo ni Don Placido dito'y kimigaw. Kamo dyan na. Ang damit lang napuntaan yon kanag iti target yo. Sapay lang ko ma. Nakasla kaming doon ginggang ilo. Matulad ang adlong. Karigagayak, ang nasigsiglat kay tupay kumangam siya. Iha, ni papang mo, sa dino ti ayan na. Adada kiniburo kiti likod ti balay, mama. Anya ti ararabiden da iti likod. Agin inom damanan. Simbergwensa! Nakaad-ado lang arudan apakariribukan tayo. Masango da pala ti aginom. Mapan kayo iti ayan da di talikod. Pagsabdengan nyo itan nga aginom, mama. Amangan na mabartek tumanan ni papa. Wan, inakto iti ayan da inton madamdama iha. Talaga madanaga na kiti kaawanan ni poder ko daldong. Iko, pilo kanilyong burog. Iswanas kan ngagbaligi kayo iti misyon nyo iton bigat. Ay, uwan, senyor. Di kayo madanagan. Da kami ton ti makamu kadagiti upat anagikat akadwami. May tured yung madlangat na apatayan ni da. Ay, uwan, senyor. Simbergwensa! Agripina. Nakasango ka iti arap, nakaslaawan problema ang Placido. Pangiliw-liwag ko lang dagiti agsisimpar da problema, Agripina. Isardang yon ti aginom. Tama nga numabartag kayo manan, kat di yun tuman ammo ti aramiden yon adwa. Ay, di kayo madanagan, madam. Antal na sa anak alabid. Uray na mabarte ha. Nangag mo, Agripina. Nasingpat ni Borog nga uray mabartag. Darasan tayo ti agatip kakadwa. Itni, umay sa tinabigsado do. Daras gayam ti trabaho. No natunos nagyag trabaho, tatan. Uwan ang ilo. Kanay sagana amin nagiti materyales sakbay ti panagpatakder tayo. Iso ana daras ti trabaho. Tatang. At na nagsarap nga lugan iti batog tayo. Oh. Ni Don Placido kan nagiti bodyguard na. Isuda nagiti dimsag iti lugan baro. Kaduwada na senyorita Chloe. Kat umaydan dito ayan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pato abanggis. Yagnam namaan nga aramidin da jen ang hiluking ka, Chloe iya. Wan nga rod, papa. Jack napakadaan na pinaturungan na kiti paltog. No napakadaaklaan ang mga no napatay kun day diyang anghelo. Nga mas dawak iya. Nangalaan na di baltog na. Ayot kidi dagijay. Pinatay ko la kumaidin. No diyon baga nga ibabak ti paltog ko? Talaga Jack ibaba, papa. Mga na niya pati napasamak. Hala, sana bali. Pagyamanan talangan tawan ti daga sa napasamak iya. Wan nga rod, papa. Nailisyak mo't lang iti dakas. Awan na patay ko kadakwada. Ngam na napatay ko kadakwada. Dakkel nga aberya. Sige, sige.
Panawan nagpailang dito, iha. Sige, Papa. Aginanak pa eh. Sige. Talaga baribar di panagot utak na diya lalaki. San ko ang naman na maarapid na tikas diyay. Natural na. Anggap, hanya timbapay itayarig na ka. Kaya't ko atang ranwin paltugan ng jak maaramid na. Hanya ti kaya't asawan na ito eh. Miguel, agpaiso ka dito istorya ni Panyang nga imay kinita da Don Placido ken Senyorita Chloe dagiti inay patakderyo na kalapaw. Wenanang, No kasta, agpaiso ti istorya pa ni Panyang. A pinaturungan na ka ni Chloe iti paltag. wenanang. Ngamin paturong mat nga anghelo ti paltog na kini Chloe. Iso asa anak matla pinaltugan. Diyos ka, kasan ang naawan ni Angelaw. Hindi pa'y kat pinaltugan na kalatan na jay a Chloe. Isot pagsayatan na. Ti pa nakasurusuro di apo ko yu nagigam iti paltog. Nanang. Tadamot mabalin na nga isaram karagiti kapusor. Wan, nalablapit nga isuntumat lang ti pakaisagmakan na nakaw. Placido, anya talaga tinapasamak iti ipapanyo iti anak ta iti pakaypat-patakdaran dagiti kalabaw. Itay pa'y nga agdamdamag ka ni Chloe, ngam tinamat kayat nga ibaga. Timaudan ti Sara, dahil nga anghelo, Agripina. Anya nga min tinapasamak. Impaturong ni Chloe ti paltog na ni Miguel. Ngam na pardak ni anghelo anang aso ti paltog na katimpaturong na di anak ka. Anya, Ha? sinvergwensa. Kasanun no nakalbit na tigatilyo, kat napatay na ti kakayso ng anak tani. No napatay na po urak met asibibiyag Agripina. Oray pa itagtadam no napatay nanti anak ta. Napukawan ta kuman iti anak, Bayamon! Di mon panunutan day jabagdang. Uray ta nakawid kami met wino nakasangpet kami iti mansyon anak karadkat. Pering, partahan pa'y tagpataray ito yung motorsiklo ta. Abayam ti tricycle ang nagluganan nilyo. No sigurado amatay no paltugak. Gun bro. Sige, abayam mo Pering. Itan. Natayan ti subject Pering. Na idong parpay ti lugan da tricycle. Natay amin dagito pat a misyon tayo apapatayan. Chloe iha. Apay, Mama. Anya ti bagay takas taon ti apurayo ngay masidag. Nangag ko iti radyo, nga adda upat a pinaltugan da iti nagduduma a lugar. Anya? Iti may salahangal daw? Upat ti biktima ti pamaltog? Wen iha, katday ta ti pagkunaan, analukay ti panakarian da ti peace in order iti ili tayo. Dayta ti pakakitana na kapsut dagiti nakatugong nga opisyal, Mama. Agraman ti hepe. Wen iha, tay di ni papam ti mayor, kat awan ti kastoy a pambapatay idi. Asino dagiti biktima, Mama? Sigon iti reporter anang ipadamag kadagiti pambaltog. Kat saan pa'y ana-identify dagiti autoridad. Di kinasya sino dagiti biktima iha. Sapay la ko, Ma, tamaamon adagos no asino da, Mama. Milo apag, inga ko man bihukan ni tatang maw. Damangan no, isugin din niya may sanay padamagan na paltugan. Aguray tayo bitapon. Nusan pala ama kasangpet kalpasan ti may nga oras. Rumor kami ton kadamanong pasyo ama panambang biro kenkwa na. Adan ti ama maangilaw.
Ne, apay ako sila bumbumsag kayo, anasang puta. Anak ko. Ha, ne, kinarakob ta. Apay, ano ti mapaspasama ka na kayo? Itay pa yung agdantanag niya pong tatan. Ah, Gapoy tinay padamag iti radyo. Nga da pinaltugan da nga upat alalaki. panya. Iti ambaw no si kanti may sa pinatay da anak ko. Higat agyaman lahat. Tasimang pat kamatlaangan. Mission accomplished, senyor. Mapangnamnamaan kayo talaga kadagiti pinilim akadram burog. Dayawag ti dalos ti aramid yo. Daramin tupay ti wanam, senyor. Datin atirador. Oray no kaskasano, naksayan madlangan di barigot ko. Gapoy ti panagbaligyo. Ket gapoy ti dayta. Agrambak tayo. Adakit daw dagati kakadwak, senyor. Kat sapay lang umakit patganyo. Anya tigid daw da burog. Ay, namabalin kat iti beer house tiing kami pagrarambakan kano. Anya? Nga masigurado yung kading awan matlang nakabigbig ka na kayo. Awan, senyor. Ta nakaabungot kami amin. Anang isayang kat iti pamapatay. Please, senyor. Patganyo ko mati dawat mika na kayo. Sige. No iso ti kunayo. Kan masigurado yung lagid ding awan nakalasin ka na kayo. Wala, mapan kayo iti kalikagom yo abirhaw. Mama. Oh, apa iha? Inawagak ti gayam ko nga asawa ti pulis, mama. Nagdamang kakan ko na may papan iti napasama ka pamaltog. Kat, anya nga ron tinaamwam iti asawa ti pulis sa gayem mo? Namuan ka nung dagiti pulis ti kinasya sino dagiti pata ng papatay. Anya tinagan dagiti napapatay iha? Adanto kano angayan ti pulis a press conference inton malam, mama. Isunto kano ti panang ibagada tinagan dagiti biktima. Kat no anyan ti pagdurasan ti investigasyon na. Isunto lang ti panang ibagada. Angelo, sino nga tadag iti napapatay ng lalaki? Kanan niya ti basol da. Tapay ang nagigid dandalangan ang napapatay. Maamuan tayo ton malam. Iti press conference ni Provincial Director tata. Alright live tumat agiti kamang ti media tinasawa tarip no. Saan nga ta akamang ti may sa sindikato dagiti napapatay? Saan tayo pa nga amo tatan? Ngam no sindikato da. Abangan no amo ni Dalton agayem nyo. Anya? Kunayo kamang ti sindikato da di Dalton. No sindikato dagiti napapatay. Amangan no aga amo da. Oh, apay nga italaag ti sangpet mo, honey? Agsipod, taado ti inasikaso. Kapakasagnan ti negosyo tayo. Isang italaan ti sangpet ko. Papa, mama. Oh, apay iha? Anya ti ibagam, apay nga masidag ka? Nangakoy ti radyo ti press conference ngayon waya ti provincial command. Kat naamwak, adagiti upat a biktima ti pamaltog iti bigat. Kat dagiti tao tayo ang nagikat ag gwardya diti mansyon. Diyos ko, adayo iti panunot ko nga isuda, dagiti napapatay iha. Oray siya, yagnam namaan nga isuda tinapaltugan na ipadamag. Mas dawa ka ron, papa. Anyat nakabasulan da Aldo, Iko, Pilo, Kanilyo. Apay a pinatay da ida. Asino dagiti kriminal? Nakakasi dapat. Mabantay magilamay kadakwada. At mangtad tayo titulong kadagiti na ulila. Miguel, nagikigayam nagikat agwardya da doon plasi daw dagiti napapatay. Ay, anya nga taki basol da tapay a pinapatay da. Adalaki di atraso da iti pada da atao nanan. Iso pinatay da ida. Nga ta, tatan? Angelo, anya ko matiga po na apatayin da ida no awan ti atraso da iti pada da atao? Sa bali mo ti agay ay ayam iti panunot ko tatan. Anya da ita? Anya ti atapem a motibo agaputi ng
patayan na kadagiti upat a biktima. Tao idi ni Don Placido dagiti napapatay. Saan nga ta? Nga da pa kay naigan ni Don Placido? Iti pan nakapapatay da. Mama, ayan ni Papa. Adda di talikod gagbasbasa iti pagiwarnak. Apay ka di ha? Ada dagiti reporter, Mama. Birbirukan da ni Papa. Ha? Kaapay? Anya man nanti ibaga dagita a reporter ken ni papang mo? Panggap ka no kadagiti napapatay asigod at tao tayo. Sinvergwensa! Anya ti kayat aparwaran dagita? At apandamanan nga dapan na kay naig ni papam iti napasamak a krimen kasta ka di? Diyak ka mo, Mama. Ngam tinasayhan. Mapan kasarita ni Papa. Senyor, pumanaw ako maitayan dito hideout. Adda kay matan. Adda ka di man ni para medyo kada kami. Iso ngayon may kayo, senyor. Awan, nga masurunak laeng iyabalay. Tay may manan nagiti reporter ket no anya laditan tidamdamagen na kanya. May papan kadagiti kakadwa tayo anapapatay. Niya, amangan no adda manan panagatabda. Nga adda pan na kay naigyo, iti pan kapapatay dagiti upat at dati akadwa tayo, senyor. Mabalin na kasta, Borog. Ngam di dalaang naibaga, iti sangon-sango. Ay, sa bagay. Ay, agpaisumat nga adda pan na kay naigyo, senyor. Tada kayo nga rod ti mastermind. Tonto! Kaamam tangiwat mo, Borog. Tamangan wadda makanggagkin ka, asaan tayo akadwa. Ket may sagmak tayo amin. Mama, napanan man ni Papa. Tsaka mo, tay-tay nakapanaw dagiti reporter ket nakamisuot matapi manaw. Saan ka di ang nagpakada kada kayo? Saan? Kamakamag pa itay tadamagag kumati papanan na ngam nagdardaras matalimugan iti kutsena. Ne, anta umawawag iti cellphone ko. Amangan no ni papamunda ito eh. Sige, sungbatan nyo. Saan mata naka-phone book kanyak iya? Sungbatan yun. Amangan mat no da napatag na ibagaday tang umawawag kada kayo. Wan iha. Hello? Da kayo matgayam, hepe. Anya ti bagayo ta nakaawag kay man. Ay, awan ita ti asawak, tarimbuar. Kat jak ampo tinapanan na. Apay ka di, hepe. Anya? Itay pa'y nga awagan niyo ngam sana sumungbaat. Amagano ada na patag akasarsarita na, hepe. Iso di na masungbatan ti cellphone na. Aguray kayo man, hepe. Mabalin yumat nga ibaga kanyak, no anya ti ibagayo kumay ti asawak. Wan, siyak tong ti mangidanon kan kwa na. Anya ti kunayo, hepe. Atapan, dagiti kabagyan, dagiti napapatay, nga adaan mo ti asawak iti napasamak a krimen. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.